smartphone បាទថ្ងៃនេះគ្មានអ្វីថ្មីសម្រាប់បងប្អូនទេក៏ប៉ុន្តែរាល់យប់ខ្ញុំបានតែងតែនិយាយលេងជាមួយអតិថិជនបាទរបស់ Magnetic បាទដោយសារថ្ងៃនេះមិនទាន់អស់ចិត្តពីល្ងាចមិញអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងជួយបាទគ្រប់គ្រងបន្ថែមទៀតបាទនៅពេលយប់បាទដោយសារមួយរយៈនេះខ្ញុំមិនជាដើរលេងប្រមាណដោយសារយកចិត្តប្រពន្ធអញ្ចឹងក៏មានពេលទំនេរបាទសម្រាប់ទៅជែកលេងជាមួយនឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាននឹងមួយដែលគាត់បានទិញឬក៏ជាវបានទូរស័ព្ទនៅហាងម៉ាញ់អតិចសម្រាប់បងប្អូនដែលបានអញ្ជើញជាវហើយក៏កំពុងតែបាទ complete បន្តការជាវបន្ថែមនឹងបងបងដែលមិនទាន់បានជាវ complete បាទចូលរួមនៅក្នុងការបាទដេញថ្លៃនេះទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងព្យាយាមថាបងប្អូននឹងជួយបាទបន្ថែមហើយនេះគឺនៅលើដៃខ្ញុំនេះគឺចានស្រាក់បាទមិនទាន់អស់ទេបាទអញ្ចឹងមិនខំថាបងគាត់ជួយបន្ថែមបាទអញ្ចឹង complete សួររកបាទចានស្រាក់នៅពេលដែលបងប្អូនទិញ smartphone នៅ Magnetic កែ complete បាទចូល share ឲ្យបានច្រើនហើយបង្ហាញថាបាន share ច្រើនហើយអញ្ចឹងគឺនឹងមានកាដូនេះថែមជូនសម្រាប់បងប្អូនដែលបានជាវបាទនៅ Magnetic បាទអរគុណច្រើនសម្រាប់កាដូបងប្អូនសួរផងក៏ជុំកាមិនបានដាក់ឲ្យអីកុំខឹងបាទចាំឱកាសក្រោយខ្ញុំបាននឹងបំពេញបន្ថែមOppo អត់លក់ទេបងសំឡាញ់មកខ្ញុំចង់បាន G6 scan កាយៅដៃកាត់អត់អញ្ចឹង scan កាយៅដៃបានមក scan កាយៅដៃបានធានាជូនអូនចាំចាក់យកក្នុងកដិតឡានយើងយក10ដើមហាយកេះបន្តិចយកក្បាត់ហាយបាទ S8 មាន175ម៉ូចាស់បាទសួស្ដីបងហើយនឹង iPhone XR អត់លក់ Oppo ទេបាទអត់មានលក់ Oppo ទេណាអធិស្ឋានបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងមានខ្ញុំចង់ធ្វើដែរបាទខ្ញុំចង់ធ្វើ promotion Oppo ដែរប៉ុន្តែដូចជាគេធ្វើច្រើនទៅហើយអញ្ចឹងខ្ញុំខ្ជិលបដោយទៅហើយណាមួយទីផ្សារ Magnetic ដូចជាមិន focus ទៅលើ Oppo ហ្នឹងទេលើតែ second hand Samsung ហើយនឹង Huawei ដែរប៉ុណ្ណោះបាទបងប្អូនមួយចំនួនគាត់បានដឹងហើយថាខ្ញុំមកលក់អីគេខ្លះអរគុណច្រើន V40 ក៏មានដែរបង240និង250ដុល្លារបាទតោះអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាសម្រាប់បងប្អូនដែលបានទស្សនាថ្ងៃនេះសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងជួយជាវបាទឬក៏ share ច្រើនជាងគេបាទគឺទទួលបានចានស្រាក់នេះ free តែម្ដងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់បានជួយជាវបន្ថែមបាទដូចថាបើជួយជាវបន្ថែមបាទនេះប្រពន្ធគាត់ឃើញហត់ទេគាត់ដាក់នេះហើយបាទថ្ងៃនេះតែម្នាក់ឯងទេបាទអធិស្ឋានណាតែម្នាក់ឯងទេបាទសួស្ដីបងបើសិនថ្ងៃនេះចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងA9 2018លោកពូមានដូចជាមាន A9 Pro តម្លៃ350តែថ្ងៃនេះក្មួយសុបាយចិត្តបាទលក់តែ320ជូនទេ A9 Pro បាទ RAM 6GB 128GB អាហ្នឹងដូចអាយុវាប្រហែលជាស្មើនឹង S10 ហើយបាទអញ្ចឹងឡើង200 view ហើយអូ Note 8ប្រអប់អត់ទាន់មានទេបងសម្លាញ់បាទ Note 8ប្រអប់ដូចជាអត់ទាន់មានទេបងបាទអូគេ accept គ្រប់ច្រើនណាបាទយ៉ាចុចឡាញណាចុចឡាញណីអើយបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទជួយជាវផងណាបាទជួយជាវផងឥឡូវខ្ញុំមានអីថ្មីទេគឺមានតែ promotion ជូនទេបាទអរគុណច្រើនតោះយើងទៅបន្តទៀតបងបាទខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដាក់ promotion ជូនហើយណាបាទអញ្ចឹងយកក្បတ်ហែកយកដំអូនបាទជីសិចនេះថ្ងៃនេះក៏មានដែរអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមករៀបចំ promotion ជូន S9 Plus ក៏មានដែរបង200ជាងដុល្លារទេបង S9 Plus បើបងយកលក់ឲ្យតែ255ដុល្លារសម្រាប់យប់នេះបាទ255ហ្មងណាទៅហើយបាទទៅហើយអូហាប់គេបើកនេះភ្លាមឃើញពុំម៉ាក់គេពុំ Steam Sona បាទឯងនេះអង្គុយ live ធ្វើមិនដឹងបាទមករយៈនេះខាងក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនគេបងរំលោះអត់តញ្ញានបានច្រើនណាអញ្ចឹងមិនតិចអត់ខ្វល់ទេបងអីបងខ្ញុំអត់បងគេបងខ្ញុំអត់មានបងរំលោះផងខ្ញុំបងតែជាមួយ Eon ទេបងឯណាមួយអតិជនខ្ញុំសិតតអ្នកមិនថាអីទេគាត់ភាគច្រើនសិតតអ្នកអត់សូវមានថាវិការទេបាទសិតភាគច្រើនអ្នកតាមបណ្ដាខេត្តគាត់ខ្វះខាតច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំព្យាយាមលក់តែរបស់ណាដែលបំពេញបងប្អូននៅតាមបណ្ដាខេត្តនិងបងប្អូននៅភ្នំពេញខ្ញុំបំពេញបន្ថែមបាទនេះគឺលេខរៀងទី101ប្រភេទ A3 2017បាទនេះកេះថ្មីរបស់ខ្ញុំខ្ញុំហាយជូនហើយអញ្ចឹងបងប្អូនណាត្រូវការបាទជួយប្រាប់បន្ថែម S10 Plus 128G ក៏មានដែរ G6 scan កាយៅដៃជួសជុលបានអត់អត់អីទេមកមើលមក scan កាយៅដៃដូចជាមិនប្រមាណទេ5ដុល្លារឯហ្នឹងយ៉ាងច្រើន
បាទ S10 5G ប្រអប់ខ្ញុំមានតែមួយតាក់ទេបងប៉ុន្តែវា512បាទហើយក៏ប៉ិតបន្តិចនៅខាងលើហើយគ្រឿងស៊ីនបាទ S10 5G 512 RAM 8បើបងយកលុឲ្យតែបាទ580ទេបាទ580បាទថ្ងៃនេះ G6 ចូលច្រើនសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការក៏មានដែរបាទនេះ101ជូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរលេខរៀងទី101ជូនឲ្យអូនកាត់ឲ្យបងជា2ជា2ចឹងកាត់នេះកាត់ត្រង់ត្រង់បាទ101អញ្ចឹងបញ្ញាបន្តិចកាត់ទី2អឺ G6 ពណ៌ខ្មៅមានអត់អីទេដាក់មកបាទខ្ញុំសរសេរ101ជូនអឺខ្ញុំដាក់ថា A3 បាទ16បាទលេខរៀងទី101បាទ101នេះខ្ញុំដាក់តម្លៃធូរទេបងតា50បាទ56ដុល្លារទេមិនដឹងម៉ដែលនេះអត់ចំណាញ់ទេបងតែក្រេត A3 V50 ក៏មានដែរសិចអេសអត់មានទេបាទ Q សិចខ្មៅមានបាទ Q សិចខ្មៅលក់ឲ្យតែ45ទេបាទ101មាន3គ្រឿងបងឲ្យនៅស្អាតដូចថ្មីមិនបាច់ក្បាលទេអូនមកមកហើយបងទៅចុះម៉ៃម៉ៃម៉ៃបងទៅសេនេះចំណាញ់នេះសេបាទនេះម៉ូដែលប្រភេទ A316 ខ្ញុំសេលើហ្នឹងឯងបងណាបាទ A316 RAM 2G 16G ក្រេត A ទាំង3តែម្ដងបាទលក់តែ56ដុល្លារទេបាទថ្ងៃនេះអានខមមិនយឺដោយសារអត់មានអ្នកជួយទេឡាយម្នាក់ឯងទៅសេម្នាក់ឯងកត់ត្រាម្នាក់ឯងអញ្ចឹងខណ្ឌតែបីតោះបាទ101តែបាទ101នេះតែ56ដុល្លារទេ A316 នៅស្អាតទាំង3តែម្ដងបាទតោះកុំឲ្យយូរបាទ V50 ក៏មានដែរបងទៅគេចុះខ្ញុំមកធ្វើ V50 លក់ឲ្យបងតម្លៃតែដូចជា200ជាងទេបងអា200ជាងទេ V50 បើបងយកលក់ឲ្យតែដូចជាអូសំទោស350V40 បាន200ជាងបងបាទហើយនឹងប្រភេទ model មួយទៀតក៏មានតម្លៃល្អដែរបងអឺតែចាំចាំមកធ្វើមកធ្វើបានថាទៅទៅនាំមកបងថាអត់ណៃបាទបងអើយយកមិញថ្មកាន់អត់កាន់ម៉ដូអូនម៉ដូអត់អីទេយកមកខ្ញុំតេសឲ្យអត់ម៉ដូបាទអត់ច្បាស់ទេបងដូចជាមកពីអ៊ីនធឺណិតបាទទៅ101ហើយអញ្ចឹងទៅ102បាទលេងលឿនបន្តិចបាទ102បងណាត្រូវការដាក់លេខដល់ខ្ញុំខមមិនជូនហើយកុំខមមិនបាទបងប្អូនសំណុំពរថ្ងៃនេះខ្ញុំជួបម្នាក់ឯងទេអញ្ចឹងបើបងខមមិនបងជួយដាក់លេខទូរស័ព្ទលេខរៀងហើយ model បើអាចហើយបើអាចបញ្ជាក់ពណ៌ដើម្បីខ្ញុំកត់កុំឲ្យខុសណាព្រោះខ្ញុំជួបនឹងម្នាក់ឯងទៀតអត់មានអ្នកជួយឯងប្អូនវាឈឺវាដេកបាទទៅហើយបាទក៏អត់ហ៊ានរំខានដែរ V3 ក៏មានដែរ135 S7 8 145 A50 អត់មានទេ7 170 G7 165ដុល្លារ S6H បាទ S6H plus អត់មានទេបងមកលីរេតរៀងទី102បាទ102នេះ A5 2000បាទ A5 2015ប៉ុន្តែក្រេត A ទាំង2ណាបងណាស្អាតតែម្ដងខ្ញុំមានតែ2គ្រឿងទេ Gold 1ខ្មៅ1ដូចថ្មីបាទអញ្ចឹង102 102នេះខ្ញុំទៅសេ model នៅលើនឹងតែម្ដងមក A5 15បាទហើយខ្ញុំដាក់ 2G ហើយនឹង 16G បាទ 2G 16G model នេះគឺលេខរៀងទី102បាទចំពោះតម្លៃមិនថ្លៃទេបងតា53ដុល្លារទេក៏តែស្អាតក្រេត A តែម្ដងអឺ6 plus 6 plus លោកប្រហែលបាត់ទ្វារសិនបាទសុំទោសបាត់ទ្វារបន្តិចបាទយើងអត់បាត់ទេខ្លង់គេដេកគេពួនឯងលោឡាតឯងបាទ6 plus លក់ឲ្យបងតម្លៃតាម135ទេ8 plus 430បងបាទ430អឺ V40 246សុំមើលបន្តិចបាទខ្ញុំលេងលឿនលឿនបងប្រញាប់បន្តិចអត់បានឲ្យមើលទេបងប្រញាប់បន្តិចណាឥឡូវបងមើលភាសាទៀតការ៉េត A បងមិនមើលខ្ញុំនិយាយថាថ្មីហ្មងការ៉េត A ហ្នឹងបងយកទៅ101ទៅ56ដុល្លារទេអត់ថ្លៃទេបងប្រុស A3 16បាទអឺអរគុណច្រើនបាទ V40 អានេះ102 102នេះតម្លៃល្អបងមកតម្លៃលក់ឲ្យតែ56ដុល្លារទេអឺ53 A5 2000បាទ15 RAM 2G 16G បាទឥឡូវខ្ញុំសេចឹងវិញ102 53បាទបញ្ញាបន្តិចណាអរគុណច្រើន A3 16មានអត់អញបកាច់យកឯងនិយាយមួយថ្ងៃឯងមានអត់មាន Note FE អស់ហើយ S7A ក៏អត់ដែរ Note 4មាន Note 4មានបងតម្លៃល្អខ្ញុំដាក់ Note 4ឲ្យបាទ Note 4មានតែ3ទេបងសំឡាញ់អឺមានតែ4គ្រឿងទេបាទ Note 4មាន4លេខរៀងទី103បាទលេខរៀងទី103បងណា Note 4បាទចាំបន្តិចថ្ងៃនេះរៀងយ៉ាប់បន្តិចហ
bà Note 4 bông RAM 3 và RAM 32 bông nè một đèn nó RAM 32 hay tầm lấy lấy riêng tim rồi bây và tầm lấy lụ oi trăm tay bà lụ oi trăm tay bởi ông ăn comment không không tham không ăn mơ comment là chơi của mình ấy đấy vậy thôi và cái kia môn của mọi khăn đấy rồi bây nhầm lụ hai pram bông mà nhầm lụ sa tay mà đâu nhầm mà lụ stir đấy ba mà rồi bây hai tập pram đó là ở chi sách lấy mà ăn bông chật pram bài pram bông tầm lấy mà bà cái trời mà bà ni bông mà rồi bây bông hai pram rồi bây sam pi từ bên học buôn ở miền tây bà chi sẽ chất pram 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 em buôn plus pi đôi chất sập đà la hay nâng à bập hê à từ bên miền sam pi bong rồi cài pram x on miền tây bong hay nâng em phẩm buôn oppo ở miền lụa thế bà vi hai sập lụa bong tại bay đôi hai sập đà la tên nâng x on miền tây bà từ hai bong à lớp tp hai bà mà rồi bay note 4 hai sập pram đà la đem bay sam pi samsung bong bà và tôi bị note 4 hay ai đập đôi chỉ ơi ê bây đập một môi nhom vô bà nhom vô chưa đã lên môi bông phải nhảm tích phù càng nghe chưa hơn bà mà sao mấy nhờ con mình chơi lại đây bà thở ơi xong tôi phong ngày đi mà này ai bông hay giờ lấy mình nè khó mà thì ở màn lượt tê bông ơi mà nhom chạy play làm tịnh râm tịnh sấn còn không ai tên nàng không tên ai tên nàng nhé nhom chạy play tịnh sấn của mình dạng nhóm miền bắp lên tầm hồ khơi mà hay bởi đủ hết đập với tất đôi trình lung lộ trình bà anh chẳng toàn ai thân á bà tao bông GH bông vì sai sắp miền là pi ở chiêng ngôn pi ở chiêng bà bông chi phô còn lại bông pra mình ban phẩm án phong khôi mà xin ơi ôn ơi chi phô nhóm phẻo với ta chi phô vì mình xây điệt lăng mà xin đi thời ca phở chi phô này anh dễ vậy nha hôm nay anh nơi khang liên tục gặp hai rồi bầu từ ní ở tiết đại sợ luôn ba mình tịnh mà nữ mà hai số lại và tha mình tịnh lụi dạp tiết cho bà ôn to ơi chọc bà internet của mình tới điện ba bóng ơi to Library download. Oh my god. Ta. Dạ, âm lên cái này một lũ thú. Sound thạch. Bản đồ copy rái á. Dạ, dạ copy rái. Ở con bỏng. Ô đã có bà rồi bay bà còn vô mai mùi hai bà con chán ba mà rồi bay bà ơi bông ơi chùi bàn chùi chiêu bà rồi bay bà ơ con bông à xâm lạc bông à chùi tinh mà nâng mai nhà tích bông à bà bài bầm bay cả buôn pram buôn bay sai pi bà con chán bông bà tớ hay ai pram đập bơ còn miền này bong nơi lán còn vô xây chứ ai bay đập một mùi mà mà rồi mùi ở khuôn bong số bảy trong ô mà rồi pram nốt ba xong tô mà rồi bảy ở khuôn chan bong nốt phai còn miền này mà rồi pram ba mà rồi pram mất to chui xe là ngóc nia bong nhưng cắt bong pro ni môi sân mà nát ba mà như là xôn bài phẩm bảy hai nơi bóng pro mới tiết mà bảy phẩm mỗi bốn mà bảy phẩm bảy pi ở con chán bà to và to tiết bong là đôi chị ở trong ở hai nát nội phó mà trong bong bong na thời ca tính chua chiều hai mà trong một to pi lên nâng mau và ở con chán bong v hai còn miền này em bảy p đọc miền rồi đọc ram v hai bây ha note file đọc file chi bong thay mới không cho được tháp tay đại dược đôi và màn ở chi trong ôi bạn mới tay chạm vô mà mơ mà kho thử ấy chạm đến nên tiết chim bảy bong miên bay rồi chiên được là bạn bay rồi ha bạn chân một toa mắt nhom miên là pram kêu sủng lắm note và bảy dụng đi mà miên tại po gold hay nâng po kêu đi mà khi nhom miên pram kêu bong ai đọc lại mình cầm hôm nay bong miên được rồi mà ai sẽ ấy có miên này ai thử vậy anh có miền này mà sẽ dù bà đấy
លេខរៀងទី105 105 105មាន5គ្រឿង105មាន5គ្រឿង104បាន104នេះគឺ note 8បាន note 8នេះស្អាតទាំងអស់តែម្ដង RAM 6 64GB បាទខ្ញុំមានតែ5គ្រឿងនេះទេបាទផ្ដល់ជូនសម្រាប់យប់នេះបាទអញ្ចឹងយប់នេះគឺមានឆ្នាំងសាកកាស skin សូមមកសេតជូនបាទ full set ឲ្យតែមានតែ5នេះទេកដោសម្រាប់បងប្អូនបាទ note 8អញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនត្រូវការ note 8កុំភ្លេចដាក់លេខយប់នឹងឲ្យបងណាបាទមានតែ5ទេរៀងភ្លូទីអ៊ីនធឺណិតនឹងមកអីហើយបងចាក់ចម្រៀងបាទ note 9 global មានទេបងហើយនឹង ABS 115 S7H 145 F9 Plus 210 Sony អស់ហើយ iPhone 8 Plus 430បាទបាទយកតែទូរស័ព្ទអត់យកដូចសារអីទេ230អា V40 ដាក់លេខមកបាទអញ្ចឹង note 8បាទ note 8នេះ 6G 64បាទលេខរៀងទី104បាទ104នេះ full បងណាបាទ full set តែម្ដងអា235បងត្រូវការបងដាក់លេខមកបងណា235ទេចំពោះ note 8បាទ full set តែម្ដងអាលើកទី1ឲ្យបាទលើកទី1ឲ្យបាទពណ៌ត្របែកព្រៃនេះស្អាតតែម្ដងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីលើកទី1មកវាចូលលើកទី2បាទ note 8បងណាត្រូវការដាក់មកបងតែចាក់ជំនៀងបានចាក់ទៀតបាទលើកទី2ឲ្យបងវិសានេះក៏ស្អាតច្រើនបាទនេះ note 8បាទ104បាទចាំបន្តិចបាទ note 8 S8 Plus អត់មានទេ7មាន S11 អត់មានបន្ទាត់ទេអូនមានតែថ្មីបាទ P9 ក៏អត់មានដែរ7 Plus 255នៅក្រហមនៅ Gold នេះនៅស្អាតដោយសារមួយរយៈនេះខ្ញុំ promotion Gold ច្រើនតែម្ដងមានតែ5គ្រឿងទេប៉ុន្តែពណ៌ Gold នឹង4ទៅហើយបាទហើយនឹងពណ៌ត្បៃព្រៃមួយតែខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំលក់តែ235ទេ AQ818 មានមក90ដុល្លារបាទនេះបងទៅហើយបងណាលេខរៀងទី100បាទ104បាទ104នេះ235ទេបងបាទ235លើកទី2ហើយកូរ៉េស៊ី1បងជូ8មាន RAM 4ទេតែ Q6 Plus Q6 មានតែ RAM 32ទេបាទនេះតើហើយបងបាទអញ្ចឹងបន្តពី104មកខ្ញុំទៅ105បាទ105ជូនអឺបងណាត្រូវការបាទអឺអានេះល្អបងត្រូវការល្អតែម្ដង7 Plus អត់មានទេបងបាទមួយរយៈហ្នឹងគេបុកអាបងមនុស្សខ្លាំងតែអញ្ចឹងបងបងគាត់អ្នកលក់ទូរស័ព្ទដូចយើងដែរយ៉ាប់ហ្មងមកអាបងលេងចិត្តតែអត់យកតាញៀនអឺតាញៀនបានកូពីអញ្ចឹងហើយអត់មានយកឲ្យទាំងអស់បាទមួយរយៈនេះយ៉ាប់ហ្នឹងអ្នកលក់ទូរស័ព្ទទាំងអស់គ្នាបាទលើកទី3ហើយបងបាទលើកទី3អត់មានអ្នកយកតែម្ដង235ហើយអត់មានអ្នកយកទៀតបាទអត់ដង235ដាក់លេខចុយមកដាក់បាទ235ទេ full set ឆ្នាំងសាក credit A តែម្ដងមកអានេះគឺតម្លៃតែក្នុង live ដេញថ្លៃយប់នេះទេ5គ្រឿងប៉ុន្តែសោកស្ដាយអត់ទាន់មានអ្នកត្រូវការសោះតែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទៅហើយណាបាទ5គ្រឿងបងប្អូនអើយស្ដាយបាទបន្ទាប់ពីនឹងមកគឺលេខរៀងទី106បាទ101នេះមានអ្នកយកអត់បងអា101តា56ដុល្លារទេបាទបន្ទាប់មកបាទស្អែកទៅមើលបាទចុះចុះខ្លះអត់មានទេបងមកមើលសិនមកស្រួលចិត្តគ្នាបងណាបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនឹងមកគឺប្រភេទអឺសុប្រភេទអឺវាហៅថាអឺប្រភេទអឺ G Pro 2បាទ G Pro 2នេះគឺมันមានច្រើនសម្រាប់បងប្អូនទេបាទមានតែ2គ្រឿងទេព្រោះសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានរៀបចំមកទុកទូចទៅហើយបាទសង្ឃឹមថាបងប្អូនជួយជាវចាអញ្ចឹងបន្ទាប់ពី100បាទខ្ញុំដាក់ថា G Pro បាទ G Pro 2នេះ RAM 332GB ជាប្រភេទ Samsung LG បាទ Samsung ប្រភេទ LG G Pro 2លេងប្រហែលជាអាចលេងអ៊ីនធឺណិតបានយប់នេះគឺជាយប់ល្អហេហេហេយប់ល្អមែនថ្ងៃនេះអ្នកឯងបាទអញ្ចឹង105បាទលក់ឲ្យតែ40ដុល្លារទេបងបាទ40ដុល្លារ105 G Pro 2បងអើយដូចជាមិនជាចំណាញ់ទេ G Pro 2នេះដែលសាយកមកថ្លៃបាត់ទៅហើយបាទ G Pro 2បងអាមានតែ2គ្រឿងទេបងបាទ40ដុល្លារទេបាទ G Pro 2បាទតម្លៃ106 RAM 332បាទលើកទី2ឲ្យសម្រាប់បងត្រូវការអាចតម្លាក់លេខតម្លាក់ទីតាំងមកបាទលើកទី2ឲ្យ100បាទ105អាលក់តែ40ទេអឺបងសម្បត្តិក៏ចូលមើលដែរបាទយប់នេះគេចុះអូន
bà anh chăng lực liên tì mà đòi bay ba mà đòi bay thì lại lỏ chỗ cho xem không bà ek bà là vi cho là ấy là vi cho mơ chứ nó mà vi là vi on bay chết hiện scom bà nơ nơ mũi hiện thoát bà con chan bong à chiu sách ở miền này ơi mảnh tịch ăn chất khăng à mình ăn chất thòm đá bà lực rèn tim mà rồi bà phạm mùi bà mà rồi bà mùi ní cư bà phết bà cái hai tha một đê chi chi sách kẻ đẹp ê tèng ọ tay mà đông bà chi sách ở miền này miền chú sách bà lấy chi sách khi nhóm lũ thao chung tay mà đông mà lũ ai thu lái chồng ồn khắp ni mà bây giờ đã chăng mà chi sách bằng lũ ai thu tế bằng chi sách ni miên tại bay pi kêu tế ở buôn kêu tế khiêu bay không ai mùi bà ở hai bằng bà từ hai na bà đọc lơ ở miên tế giả số đây bà đọc lơ buôn ở chiêm anh từ hai bằng miên tại buôn kêu tế bà đem bay sang pi bằng bà đem bay sang pi ní lũ ai lõ ở chi sách bà chỉ sẽ như thế buồn bàn tay về miền là pi pon nằm bầm bầy và phía trên sam sập pi chi bà sam sập pi chi ní mà rơi bầm mũi ơi trời mà ngày nẹp nẹp phần nhọt của bạn nhóm chờ nè họ đâu vì lúc mà được lụa cái kê mình đi tiếp nữa bà chất pram bông à chất pram miền ta lại pai pram bà chất pram pai pram bong à chất pram pai pram bong à từ lại cái đợt e tại mình nói pai pram là mình sang mình cắt skin zoom e bằng bốn anh e cài sao bạn mình chỉ xích bong mà khơi hai và vi một phay anh mình đấy mà từ hai chấn tầm là bong ai thời ca và một phay một đèn ní ram bốn sam và pi chi và ram bốn sam pi một phay camera chụp ba internet lương cọp mà rồi pram mua chất pram là pai pram mà lấy riêng một đề ba mà rồi phần môi chất pram pai pram ona thời cá chui đã lên mình tịnh màu vàng anh đi lõ nè bông mà lõ món khi nhom tịnh niên lên đây khi nhom mình lõ khi nhom mình lụa chun đây bạn nốt phone rồi sao pi đam tiệt bông sầm lành mà lướt ti pi hai bông mà lướt ti pi hai chui mình tịnh màu vàng chui tịnh màu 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 ba lướt ti bay anh đến lên nhiều trăng xỉu môi trăng xỉu lượt tí bay hai ở tên nhân à ở giờ thế bà ở hai bà chị sửa bé lăng miên đi bong bà chị sửa bé bộ bộ bong bong nó không group chê ai điên à không lái chê bà sửa đây bong pro mà nốt phone nó sao pi đam tà lấy lệ điên tim mà đổi buồn ba mà đổi buồn ít tà ha sắp pram tà lá tê miên thơm mò original chút mùi à thơm mò thơm mày bằng á hai nốt bầm bấy hô chất mỏng mà nốt bầm bấy ní mà đổi buồn đó là pi đôi xám ở miên là chiêu ơi đó là bà miền ấy tiết ngày đi bà chắc nhầm nơi xa chi si pi kriêng điện bà chi si bong miền pi kriêng à mà rơi bầm bay ơ mà rơi bầm pơ hai ơ mà rơi bầm muối hay mà rơi bầm pơ nó đập lơ hận miền đây bà chi sửa vẹn mà rơi học pram rơi chất pram nó đập lơ hận miền đây bà tơ hai bọn á miền là pi thế chi si đem bấy sang pi bà miền tại pi kriêng tê bà giúp đi mới tới thằng khâm ớt dương mà đem bấy sam sập pi chi chi xí ní lò pra còn là tha vì bà sân nhị dương thời ca phở tùm lại mình thay đấy ba bị phủ vì lấy riêng tim mà đổi bùm bơn ní hiện thu thay đấy bọn ta sam sập ba bùm môi tờ lá tê hả ní có kê tinh ra này ba bùm ôn tinh mình khó tê bùm khó bùm nón tê ớ mình lại chui mình nhiều ai tiết ba con cha mà nó bằng bảy miền tập pi sam pram đây mà thằng anh ấy thời ca và chân stock chân ba là khâm là chân trai vui tinh phong hay nâng mây bị chết ba tên là hai và lướt ti pi hai bọn ba mà đợi bằng pơ sam bằng môi miền pi đây bọn có điều mà nội phai cái đấy à miền đấy có đấy có lấy có đấy ba sạch sạch ai hạt miền đấy mà đợi sam pram sạch ai phơi rồi phai bảy anh nó bằng bảy mong là đem buôn học buôn mà đi mà rồi Three C mà Sam P đem bay Sam P rồi per Sam của môi miền P tao phải nhầm tích là P pad ơi ogi ở miền đây là P pad ô iPad ở miền này mà ở tây thì chôn mang nhầm tích đôi giày ai mà như này mà vậy đi
bạn đôi chỉ chạy đầm lấy cá đôi chỉ miền tích đôi chỉ ở sơ bọc làng đôi muốn đi cậu bong phô mình toàn bao bạc khai mà phép tam thoảng mà mà nó mọc phép tam thoảng mà bạn chẳng ê phẩm ê phẩm bì bò nằm bờ bà ê phẩm đọc phẩm bờ ní bò khám ai bong ở đêm bấy là đêm bấy xam bì sất là đêm bấy xam bì hay thở lấy thao mình tên đêm đâu ớt tớ ớt miên nè trời gà mà thở lấy thở học sắp phẩm thở lá đi bong bà học tập làm là nhóm trong tinh mua và thật lẹ lên mà bông pro mà rồi bông pơ ôi ạ con này bông ơi chú vô bó xo mua bà ạ con tràn mong chùn bó bông thầm nàng ơ bà ôi xe áo của dây bà ạ con tràn mong á xàm pơ ạ lùi bà tớ gây bông ơ mà rồi bông bấy bông miên buôn khương khám ai xuất học phải em mò mạnh dây chớ này đã lùi mà bà ra bây giam bì khám ai xót bong ê pram bì bong nằm phơ tinh hóa ngay ê phẩm buôn phơ lò nà bong ọ khôn bong đã lò ai phôn bà ọ khôn chan mình toàn bằng bạc bạc hài ô ọ khôn chan nô phẩm buôn thơm ai mình đây mình mặt tắc mình bây rồi chiêng hay nâng buôn rồi tích buôn rồi xám pram rồi là bì đem bây bà lực tì bây tớ hay bọn á bà lực tì bây kế khó mà lấy chết bắt á bà lực tì bây bọn tớ hay bà phải ai hẳn miền tế bong nó phải ai phải ở mình tiết là chăm chăm tích bà bong sang sầm tì ở con chớ mày bà hồi tập bọt chương mày bà em không bấy lơ miền em không bấy lơ nó mơ em không bấy lơ sân cả cai mơ sân ở na chứ à em bấy lơ đang ná đấy chó bà giống bà em không bấy lơ miền bong mà em không bấy lơ u đấy chừng ai đấy lại điền bà to tiết bong à bong ơi như thế sao mình toàn ba bạc hai và con cha mà nó cũng bay rồi bay và chui vô mũi trời ơi bong ơi ở con bong chở nó phong đạch mai phong bong cho xa đó nè ờ cất gọt đã học phải ăn tới chả mơ tệ được gọt tiết sơn đạch lương mà ăn bong sạch lơ hạt miên tê bong ơi mà đòi xa pram chụp lụ iPhone này ba hay nâng e bè mì bong làm bơ mai mà đòi bay học pram mà vô mũi đã lấy mà bà đã lấy bong bà bong phần lột bà con chán iPhone X ăn miên đấy bà ăn miên pi kriêng điên ui my god rồi bây bây mà rồi bùm buôn mà rồi bùm buôn bùm bông hả bà mà rồi bùm buôn đi lũ ai tại xam sắp bà phạm môi xam sắp bùm bơ là thế mà rồi bùm buôn bập hết bà X pram rồi bà x pram rồi ní cứ pi chi mà đôi chuyện sam pi mà sam pi đọc một mối đã đọc một mối tới ba mà rồi bẩm buồn ba mà rồi bẩm buồn luôn là sam sắp bẩm pơ là tê pơ mía thời ca đã mau em pơ đầm pơ châu tắc tê bông tính chất đã em pơ đầm pơ đánh thay vào nhé ba mà rồi bẩm buồn mà lược tim mũi mà lược tim mũi mà phải nhầm lang ba mà tao bị lược tim mũi hai mảnh tay ta lược tim pi hai ô nội phong nó sao pin am tiệt bong na thời ca mà miên mà nội phong nó sao pin kêu tiệt bong bà lược tí pi hai bong mà lược tí pi hai bà lược tí pi bong thế thì anh đấy ở đây lược tí pi hai bong ăn miên đấy ta cái nè bà ăn miên đấy sa một bơ mà lươn lang x pram rồi chọi mà lại sa nữa nè grad e nè grad e bong mà sa sao một bơ là lá tê bà đại chi ơi tiệt bong bà xong cái vùng môi phần lọc đã hai mà rồi vùng buôn vô ok ở con chan bà to pin mà rồi vùng buôn mà không nhóm châu mà rồi đọc chun mà rồi đọc đi mãi bà ơi mơ sân bà mà rồi đọc miên là p vùng buôn lai và mà rồi đọc đi mà rồi đọc đi p vùng buôn lai và p hết hu vây để si riêng kia mẹn tên đem đó có phần tay mình đang làm bông ôn thở ca chờ nó thế cho miên là buôn cương thế bông chi sách cầm miên nên nôn bảy pi sam pram bong phải hai nát sách apple ăn miên thế hai nâng à sam sao bẩm bơ cái do hai chi sách miên bong lệ riêng tim mà rồi bẩm mũi luộc để chất pram phải pram đây bà đi lệ riêng tim mà rồi ba mà rồi đậm anh mà rồi bốn nói cho mà rồi đậm nên nhâm đạm p bẩm bốn lai ba p bẩm bốn lai ní cứ pi chi hay đậm bẩm mũi chi ba một đen ní cái này lấy cho nó lấy riêng tim mà rồi đắp cho anh chụp phu tầm lấy lụa tay ba hai sắp đặt là đây bong pro ba hai sắp đặt là em mà thằng anh muốn đồ chi à em phải ăn thông miên ấy bong đồ mà màu sần màu đấy tê ba lược tị bay hai bong nào ba lược tị bay e p phẩm bốn lai đem pi đọc phẩm mũi chi
bà chi sách miên bà bong dơ lưu ai ta chất pram pát pram tê mà đôi bà muốn kì dơ bà ta hai bong mà dơ mà đô mát ấy tê sát át bà nà bà miên ta buôn tê bong sát tàng buôn tàm đồng hai sắp ta là rèm pi đọc bà mùi vi xam phơ hòn miên tê bong miên là vi xam mà đôi bà phê mà đôi xam thạ pram ta là hãy lưu tì pi hai bong mà bà nhạc bằng tạch pê pram buôn rèm bơ pê muốn lai rèm pi đọc bà mùi chi hai sắp hòn miên trở đấy miên đã bay đi đấy buồn mà buồn chẳng ẩn ná ở miền này giờ thế nó bầm bảy pi rồi sam pram phu set chun làm giúp ni miền pram kêu bông ba chẳng mà đợi đọc ở miền này giờ slide mình tên làm đong bông ơi bông mà chẳng cho đi riêng tí đọc giờ không ai mua ôi bầm miệng ở con chan bà ôi giờ mua tiết bà bông thì thiê cho bò so bông ná bà prothia mà prothia do so bong sấy do khmai bong nu do khmai là bong mi do khmai bà ở con chan em vậy em pram đầm vậy miền ăn bong pro sâm đôi giờ em phải ăn đầm vậy em pram rồi đầm rồi em vậy ăn ấy đấy bong ăn ấy đấy mà rồi em vậy ô anh đang do mà mơ sân về miền tam xã tam sơ bong nè em pram về miền tây con đập bầm vậy em bay đập bầm môi còn bàn tay miền xã miền sơ ngoài khơi là lấy riêng thì riêng kia còn bên đây mình không nhìn tích tôi bổ tôi sao khang mạnh tích không phải làm gì thôi em mấy đồng mấy ở chỗ tắt tích bông nồi muốn xin môi của miền xin pi của miền ba lấy cái lấy mà mơ một hết bộ xoài đi bên mà xoài ba mà rồi đập mũi rồi đập mũi đi xoài hay nâng bò kêu rem pi chi đập vào mũi chi một hết ơi chi ít buồn rồi đập pram pra để xin môi để tai sa tèng pram bông à nâng sa tèng pram đã xin man ba mà đôi bằng bảy cái chui vô môi tiết hai ở con tràn bằng só ba em bảy đâm bảy miên rồi mà phay bông ba nô bằng bảy pi sam pram nô bằng muốn sim pi từ lại đôi khi nghe thấy bông chỉ mũi sim mùi ta thấy bông á mà rồi đập mùi ít buôn rồi đập pram kêu pi xoay mùi xoay mùi xoay pi kêu bảy bạn ta đấy bạn tiết tiết mai thì tích nâng riêng trong cam thì thi mở một phê tiết phần tay mình toàn than thì giấy đó vừa ra phiền chớn lại nhìn dây đất ẩn màn 3x buôn rồi đọc pram 3 3 mà rồi kìa rồi đọc mà giờ mùi tiết ọc con khê vấn đi cả nhẹ tinh cho ra này bạn nội muốn sim pi thì lại vẻ bóng ấy nhóm đã sim ọc qua tê chi sách đã bạc sim ọc qua tê cho mơ sân bóng à mà rồi đọc vô lấy riêng mà rồi đọc ô pro thiên cho lấy riêng mà rồi đọc ấy vô bình vô mỗi em bấy bình pro thiên đọc bình ở hai trăm năm rồi đọc bàn trăng ở x buôn rồi đọc pram ba lấy riêng này cứ pi chi ba pi chi sam pi bong ở lấy riêng tim mà rồi đọc bàn trăng cho lấy riêng cho nó lấy riêng tim rồi đọc mùi ba mà rồi đọc mùi này cứ hai sập pram từ lại chun mà từ lại ở hai vì phụ x buôn rồi đọc pram này cứ một hết scan cái dạng đây nó hàng cao hai còn ram viết memory viết man đó tại sam sập pi chi nó chạm cấp tôi dùng này và có thay là ô men mà lớp tì bay hai bọn á lớp tì pi nhưng mà mơ tặng bay bọn á anh ấy xa đó xa đó bọn hai phải ảnh tinh một bàn thế tôi khai tinh một bàn thế tinh là số po với những gọt bàn này hả đi internet 4G internet RT hay po để bị po cho club kia xong mơ bọn bà bọn pro thiê có thể lẹ lên hai hai còn cho pay đọc lại nữa em muốn like nữa ba tự hay nó mà nè ba lỡ tị bay hai x buồn rồi đập pram lụa ta ha pram thêm rồi đập mùi ba em không muốn plus bong làm sao mấy giờ em không muốn plus mùi ăn ấy cái ăn free ấy sao ăn ấy đấy là mới time chun bong pro ô còn cho nôn bảy mùi nó tăng tay bong ô con chan ở con bong chun pro bong là sầm nang lo nè mà đo chun bong cứ po miếng chân chảo như tam đó mà tận nia than nơi ăn cái đẹp e bong mà tầm lại lo chun nè ba chi sư ven bong chu sách lơ ăn miếng tê bong tầm lại nhơi nè rồi đập pi ấy kế rồi đập pi bong tầm lại lo tiền hơi cùng họ mưa lấy đạo rồi ba rồi đập pi ni nơi sau bằng màn kêu tê bong sập kêu tê ba rồi đập pi nhom miên F7 và bàn tay khoản than bia anh em nhầm chân lỗ tay tại cron vì là ôi tế ám xa khoản than bia ôi mai nơi thằng lơ ít cron nìm tích tế mà nhập phụ F7 ní bàn tay tầm lại cron hàng chênh chan tầm lại vì lỗ cư mà rồi chất tập răng
ខ្ញុំលក់ជូនតែ130ទេតែបងគាត់សួរ F8 រាល់ដងហ្នឹងបាទ F8 ខ្ញុំជឿថាបងតែគាត់ទិញគឺគាត់អសិតតែម្ដងខ្ញុំលក់ឲ្យតែ130ទេបាទគឺវាបាទខ្មៅនៅកន្លែងថ្មនេះបន្តិចទេបាទឃើញលើអាសេវាហ្នឹងកន្លែងក្បែរថ្មហ្នឹងបន្តិចបាទអត់មានអត់អីទេហើយគូសាអីអត់មានប៉ះអីទេគឺ grade A តែម្ដងបាទនេះខ្ញុំលក់ជូនតម្លៃតែ130ទេ F8 បាទគាត់ស្កត់សួរពេកបងគេសួរពេកអា F8 ហ្នឹងមិនដឹងថាហើយចៃដន់យកមកឃើញក៏យកលក់ទៅបាទ F8 RAM 4បាទ RAM 4G ហើយ 64G បាទ64នេះគឺលេខរៀងទី100បាទ12 112នេះខ្ញុំលក់តាម130នេះខាតច្រើនណាស់បងអើយបាទចុះឲ្យដល់តែជាង40ដុល្លារបាទអេក្រង់ notify អត់មានទេបាទមានព្រោះខ្មៅអត់មាន G6 បងចង់បានប្រើល្អនិយាយពិតមិនមែនលើកជើងទេបាទអរគុណច្រើនបងនិយាយពិតនិយាយស្មោះយកបាទបងអីគេបងសងបាទពិតជារឹសត្រូវណាស់ខ្ញុំលក់ខាតបាទខ្ញុំជឿថាបងយកទៅមិនខុសហើយខ្មៅ32 64ទៀតណារត់បានទេអូបងសងយកយកដាក់លេខក្រងគេបងតូនណាយកមុនណាបាទអញ្ចឹងឲ្យទៅតូនណាតូនណាគាត់យកមុនទេបងដាក់លេខបាទយកតាមព្រមដាក់លេខពេល10មានមក115ហើយនឹងបងណាងក៏គេយកដែរបងសន្តោសបាទអើយដល់កមែនទេបងបងណាងតនអត់ដូចអត់ចាស់កតមកនេះនេះគាត់ឈ្មោះនេះតូណានេះបាទតោះបងចាំព្រឹកចាំមើលអរគុណចាន F9 ខ្ញុំមានបង220បាទយកហើយអត់អីទេចាំនិយាយគ្នាតាមក្រោយទៀតបងណា57បាទនៅ9យក1បាទនៅ9នេះបើបងយក512បាទនៅ9អីសុំទោសអនៅ9នៅថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនអឺបាននេះទេបាទនៅ9ចាំបន្តិចបាទនៅ9បើសិនជាបងយកខ្ញុំមាន512មួយបាទអត់អីទេបងចាំនិយាយគ្នាឲ្យនេះតាមចាក់ស្នាយនេះតាមមើលតាមនោះទៅបាទបាន109មក112បាន112នេះលក់ឲ្យបងធូរថ្លៃទេបងមកនៅ9នេះ512មកណាខ្ញុំកាត់លេខបងមួយអត់អីទេចាំប្រាប់តាមនឹងទៀតណា112បងទៅហើយកកកំពុងស្រឡាញ់ហ្នឹងអឺហើយនឹងប្រភេទ model មួយទៀតខ្ញុំនឹងរៀបចំជូនបាទហើយនឹង H11 Pro អត់មានទេបងអើយ iPad Pro ក៏អត់មានដែរ S7 ក៏អត់មានដែរ P10 មានបង115 P10 Plus 165 8 Plus 430បាទបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកគឺខ្ញុំមាន A6 Plus មួយបាទ A6 Plus នេះគឺលេខរៀងហ្នឹងណាណៃនេះគឺ Grand Tour ឲ្យយកមក2គ្រឿងទៅណាបាទអញ្ចឹងចូលលេខរៀងទី100បាទ113បាទនេះធូរថ្លៃទេបងណាអាប្រភេទស្អីនេះEcho បាទ Echo នេះមានមួយគ្រឿងលក់ថោកទេបាទប្រភេទសាកថ្មថៃស៊ីបាទម្ដងនេះខ្ញុំលក់តែ55ទេបាទ55បាទខ្ញុំទៅសេថា Echo ហើយនឹងតម្លៃ55ខ្ញុំមិនបាច់ដាក់លេខទេបងណា Echo បាទតម្លៃ55ដុល្លារមិនបាច់ដាក់លេខទេបងណាត្រូវការបាទដាក់លេខមកបាទបងអើយខ្ញុំយក2គ្រឿងហើយថ្ងៃមុននៅ9ឥឡូវ M8 មួយទៀត free កាសអត់ចាំមើលតាមនឹងសិនអើយអញមិនដឹងមិនអីទេមានដើមគ្នាទៀត M8 ហ្នឹងបាទអីទេខ្ញុំមានប្រធានការដោះស្រាយស្អាតបាទនេះលក់ឲ្យតែ55ដុល្លារទេបង Echo បាទណាអត់បានដាក់លេខរៀងទេបាទនេះ note 4អូនគេយកតោះទៅទៀតបាទបន្តមកកុំបួលឲ្យឆ្លោះគ្នាបងអត់ខ្វះអាវ៉ាន់ទេ note 3ក៏អត់មានដែរបងចាំមើលនិយាយគ្នាតាមនឹងទៀតស្អាតបាទនេះគឺប្រភេទអើយបងអើយបងដល់កខ្ញុំណាណៃជីសិចមានអ្នកណាយកអត់បាទជីសិចបាទខ្ញុំមានជីសិចមួយរៀងស្ទើរទូខ្លាំងប៉ុន្តែអេក្រង់ចេញធម្មតាល្អទេបាទនេះគឺជីសិចបងល្អស្អាតទេគ្រាន់តែទូវាស្ទើរខ្លាំងហ្មងបាទទូស្ទើរតែប្រើបានអេក្រង់នឹងខ្នងនៅល្អស្អាតទាំងអស់ហើយ 64G បាទបើខ្ញុំដាក់ខាងក្រៅបើបងណាគាត់យកលូឲ្យតែ60ដុល្លារទេបាទ G6 Stir បាទ G6 ខ្ញុំដាក់ G6 Grade B អញ្ចឹងទៅ
Grade B ba tờ lấy tài học sắp đờ lá thì lũ học sắp món lũ khác và hà pram kì vô và này họ khôn chán bọn hay vừa toàn mặt tiết là chi sách bọn học sắp việt đấy chi sách ní phở mấy công chế khác đấy và học sắp đờ lá đấy Grade B và tài xa át là không ạ cái răng nhưng mà xin xa át phở bàn tình nghĩa chun ớt bên chất mạch vô thì bà số phim bọn ở nhóm trang ở chỗ chỗ mò số phim ở vô mà mơ sân bọn xong lành mà nhóm nơi xa city mò áng tập Olympic vô mà mơ sân bọn á ba mà to bị lấy mà to móc cứ mà rơi mấy mà rơi đọc mà này đọc pi chân châu mà rơi đọc bầy ba mà rơi đọc bầy đi nhầm lũ ai thu tại mà đoàn miên tại ba miên đọc bầy cái đường đi mà rơi trời mà dạp dạp mấy vậy ba ôi sơ sơ làm cho hiền lũ ai thế là pi thường đi bọn ơi giờ ăn ơi bọn ơi cọt cọt lụa tơ nạt cọt ơi cọt thờ ra lọ bạc chu sách bọn mặc chu sách sai pram bọn na thời ca mặc chu sách sai pram tay lọ sa lá nhom giờ sa tơ cho nhá sa tế bọn miền tập bay đấy là ơi bọn ba lai dụng đi bờ phong ngồi kia đây ở con chan bọn mà lượt tị bay hay ba ngồi kia đây na ở con chan bọn chơi kia muốn cho lượt tị bay bọn chi sách lấy riêng tim mà đòi đọc bay chu sách bong sầm tô mà ăn khó bạc chu sách ram bay chi sam sập pi chi bong ba sam sập pi chi nơi lấy riêng tim mà đòi đọc bay ba mà đòi đọc bay sai pram bong chi sách ai xong được mơ ở con chan bong đã lấy mũi bong làm bay đang ở bọn anh giờ mình nhớ mà nhóm tốt ai thì tầm khán ba dặn mà mơ ăn miếng cái giờ muốn lương tì bay hay bong à lương tì bay ai chu xích mà ram bay sam pin mà rồi lại sai pram đấy mà rồi đọc bay mà chôm mà rồi đọc buồn mà rồi đọc buồn mọi người ba mà rồi đọc buồn mình đang còn giờ chi xích còn mở này tỏ ai đọc phải chi miên bỏ ai đọc phải chi lui bon tập pram rồi sam đấy sai cái đẹp ấy đem đó ba chân tay lấy riêng tim mà rồi đọc buồn mà rồi đọc buồn thì em muốn được cái đẹp e tại em đâu mà minister thằng chủ đại nhà đấy mà lấy sát tiền ở tại em đâu tại miên tại mà kriêng chun thế mà miên tại mà kriêng chun thế em phẩm buồn là muốn đi qua không ai điện và đôi chỉ câu thằng non nhìn thích còn đang câu đã tua rồi sai tua đấy tua lấy sát cái đẹp e mà chỉ sách học sập cắt cái nhà đấy xin na nó mua tiền rồi lại chỉ sách học sập việc ta ơi ba mà đợi đọc buồn mà đợi đọc buồn ta gây bằng ba mà đợi đọc buồn ấy cứ bập hết f phẩm buồn plus f phẩm buồn plus ấy cứ ram phẩm mối trí nào bằng bà học sự buồn chi bà ram phẩm mối học buồn bằng iphone ở miền tây f đọc phải chi loại bằng pram rồi sam sẽ an tạm đó mà vì nó pay ở miền tây bằng vì pay đá cho chi sạch tay lo chưa loại lấy riêng đi mà đợi đọc buồn ba mà đợi đọc buồn lui bon tập pi rồi ha đi bon sân là cái đẹp e bon à pi rồi hai po không ai biết ba đi po không ai biết bon à po không ai biết ba bộ em bảy đồng bảy e sáu plus thằng pi nâng đô do nô cũng bảy do mà mưa sân đô mà ở đây đi ô pu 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 bự đi e và pi ba đồng bảy máu không chạm đấy nha pu ba này cứ em phẩm buồn lơ thì nhau giúp bạn trăm ca pia mà tinh tôi sắp mạnh tới đấy vậy vì sao ba tôi sắp đâu ở ngay ba lô hai bon à đi em phẩm buồn lơ pi rồi ha đây bạn nè ba pi rồi ha đây ba mà rồi đọc buồn còn cho này ô nhà cho ngồi đọc buồn thở vì sự thiêu ba tới hai mà rồi đọc buồn hai tới mà rồi đọc làm mà nói đọc ra mình đăng cho một cái giấy viết là lỡ đặt thao tay mình đó mà mọi bọn bọn chứ mà vẫn một chữ ba mà nói đọc ra anh ấy cứ bập hết e bầm bảy pi bon là đọc bầm bảy không e bầm bảy đọc bầm bảy nè miên tay ô mẹ này mọi đọc mũi không tốt bây em muốn lái xong cũng đặt đuổi chạy mình ăn trà cho mày đi ba anh em rồi bảy em rồi em bốn nè rồi em tám rồi em bảy em rồi em bốn ba ta cái bon anh em miên từ nà đi nhom vò ba alpha bon ú alpha đi tiện alpha ở miền tây bon ơi em rồi em bốn ở tây
bà bông hồ ai bông ơi ô khơi nhầm rồi buồn cạnh cho là đi rồi mình buồn miên pi kêu mong tao lại lo anh ấy cả đèn bon à lại lo à thế mà nó bỏ sò tua xin tiền pi rồi mình buồn nhưng từ nia chun thao mong mà tình môi lụa môi mà ở con trai mong chơi nhớ em bảy giờ đâu giờ nó buồn thay màn giờ mà mơ dân mong chú dịch tôi quay môi mau ngày đậm môi thì giờ ở con trai mong chúng tôi ai ở khoa này chú dịch từ hai bon nào mà rồi đập ram lụa thao tam đâu mà rồi đập ram cả đèn bon nhôm đại cả đèn chân mong tới mà cả đèn bộ màn chi à năng mà chi pi chi đó ba pi chi bằng bảy chi ba cả đèn von nhưng mà đăng của màn thế nhưng mà đăng spec thế tại thao tam đòn mà rồi đập ram ba rồi đập ram lụa tại đập bằng bảy là lá đây bông ba răng p thì sai cho cái ấy cái bài chai lôi áp lao ấy cái được đi lọp score ní bong mà rồi đập pram mà đập đập bảy giờ là thế lỗ thu lại thế bà ở con trai này ban chui bà ní bong chui ở chỗ bó ở con trai lợi đi bay em ở một hay ăn miên thế hay năng chui mò đập hẻm vô chăn chài cả vô tụi kia ở ba mò đập hẻm chăn chài vô mũi sau mũi rồi đập vào mũi chơi này mà chẳng kia được ha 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 tớ ơi ông ở hỏi mà rồi đập rám ba anh chân mình tích mình là sao cha nè bóng ơi nhảy thỏa không không mà để xa lụa bóng bóng thọc thọc nữa là nhỏ khóa tê dương mình pinh mình nông mà nếu mình nhẹ tê mình pinh mình nông nếu ba mà bật tê rồi đập rám cái vô hai bóng อันนี้ประเภทมันเลยดับแรมมันเลยดับผมมวยมันเลยดับไฟจีไอ้ดับไฟจีเนี่ยแล้วคุณยงผมหมายถึงมันลุ่ยจ่อซอมันยังมีมันเครื่องลุ่ยจูนบนนั้นกระเด็นเอสอาแต่เนาะมันสื่อได้ไหมนะบาร์บบองสู้แต่ไอ้ดับไฟจีผมหมายถึงมันเลยลุ่ยจ่อสำหรับจูนมันมันติดเหมือนจ่อหวานไอ้บองจ่อบ้านก็บนนั้นมันจ่อบาร์มันเลยดับแรมมันเลยดับผมมวยอย่างนี้กี้เอบาร์ดับไฟจีบ้านดับไฟจีนี่คือผมไฟจีปีห้าผมมวยบ้องเฮ้ยดับไฟจีนี่มาเลยดับผมมวยบ้านมาเลยดับผมมวยลูกอ้ายดับพรำเลยดับตลาดได้บ้องบ้านขยมสลังออดออดได้บ้องนั่งเอ้ยกิสออดแต่ยืงลูกเท่าเท่านั่งเอ้ยลูกทลายไอ้ใจบ้องโอนเผลอได้ตัวซัมซุงนั่งเหมือนไอโฟนนะบ่าแม่นลุ้นสับชันนะนี่ก็เรนะบ่านี่คือไอ้ดับไฟที่ผมใบที่ปีห้าผมมวยมาเลยดับผมมวยเมียนได้มาเครื่องเด็บพรามเลยดับแต่ละบ่าเนี่ยมันลุ้นก็บ้องโอ้ยยังก็จะลุ้นเอาโปวีโบอ่ะนะขยมมาลุ้นเอาโปวีโบพร้อมมาครั้งขยมนี่จะทำเมียนมั้งบ่ามาเลยดับผมเปิลเมียนปีเครื่องบ้ามาเลยดับผมเปิลแรมปีดับผมมวยที่สามผมเปิลแต่งปีบ่าปีนั่งยกมวยหน้ากับบ้านได้บ่าช่วยติ้งสันซอมสันน้องจัดเต้สันนัดเอาคนจานบ่เลือกที่ใบอ่ะดำใบกี่โย่บ้านไอ้บ่ไอ้นุ่มปังนุ่มปังบ้านเลยเรียงมาร้อยดำผมเปิ้ลยำตัวเซ่หมดเดลเลยเนี่ยยำด่าท่าเออจียังมองบ่นะบ่าเออจีปีจีบ่นะให้ดำผมมวยจีมาร้อยดำผมเปิ้ลบ้านลูกอ้อยบ่งตัดแซมสับผมเปิ้ลตัดลาเต้ให้เมียนตัดปีเครื่องเต้สำหรับยุคนี้บองช่วยย่อตื้อมองมันเข้าเด้บ่าบองยังตอนมีลอยอย่างยังมีลอยช่วยติงบองมาเอาคนชานมามันติงซึ่งมีมาอยู่เฉินเด้คนใต้มีบองมาช่วยติงบ่าเลือกทีปีให้อันนี้คือประเภทRG RG หมอนยังใหญ่ได้ RG กระเด้บ่า RG กระเด้แรมปีดอกผมมวยจีลู่ใต้แซมสับผมเพิ่มตลาดเด้อาวีอยากกินติงเอาไงเลื่อนอาวีจะเปียบานเว้ยเลือกที่ใบบองลายตอนไงแมนบองลายมันไงนึงไงลายปีดองไอ้บ้านตอนอาชัดพวกเงี้ยมันก็ติงอ๋อเฉยนายจังมันปิ้งมาหลังเงี้ยที่ผมได้แจ้งนั่งเธอไอ้เมียลายชุนมองพอไอ้มือบ้านเลือกที่ใบให้น่ะมันเลยดำเปิ้ลมีเงี้ยเยอะมุ่ยเขยดับกับเมียนได้บองดับมาโน้ตโฟร์เอ็ดเมียนได้
117មាន2បាទគុណភាពល្អតម្លៃសមរម្យណាស់បងខ្ញុំប្រើហើយបាទ4 5 6គ្រឿងហើយចិត្តដាច់បាយហើយ118និយាយលេងទេបាទអរគុណចាស់បាទខ្ញុំទិញតែគាត់ទេប្រើចង់50គ្រឿងហើយរបស់ល្អហើយថោកបាទវាមានត្រូវចិត្តអ្នកខ្លះហើយគេស្អប់ខ្លះវាមានហើយយើងរកស៊ីវាអង្គុយល្អត្រូវអ្នកនេះទេបងសំឡាញ់អើយសំខាន់យើងបំពេញចិត្តបងប្អូនយើងមកប្រទេសទៅបានបាទ117 RAM 3 32បងអឺ117នេះគឺលូឲ្យបង118បាទ118ត្រូវហើយបាទ118លូឲ្យតែ105ទេបងអើយខ្ញុំនិយាយត្រង់អា A7 17ហ្នឹងចុះមិនបានហ្មងបាទការ៉េវាមិនព្រមចុះបើចុះខ្ញុំជួយទិញទៀតបាទទិញកើនមកបងជំពាក់ខ្លះបានអត់អត់អីអូនមកមកថ្ងៃខ្ញុំនិយាយទៀតអាធូ185 A8 មាន2015 2016 2017អត់មានទេបងគ្រឿងស៊ីនតម្លៃផ្សេងអានេះមានតែទូរស័ព្ទទេពណ៌ Gold A10 Plus 5G ពណ៌ Gold Grade A ស្អាតតែម្ដងបងណា510ហើយអា117នេះបាទគេលក់ឲ្យតែបាទ118លក់ឲ្យតែ105ដុល្លារទេបងបាទ105ដុល្លារទេមើលទូរស័ព្ទចិនគេលក់យកតែ iMi ផងគេមិនថាឥឡូវអា in business in អីណាបងលក់អត់យកតាញៀនបានមកណោះឡើងចង់ងប់គ្រប់គ្នាហើយមួយមួយស្រែកដូចធ្ងោដូចព្រាបហើយខ្ញុំប្រាប់ហើយខ្ញុំថាលក់ទៅជុះទៅមួយមួយអត់ទេរឹងហើយស្រឡះអ្នកគ្នាចឹងទៅបាទ S7 អត់មានទេ Note 4នៅសល់4គ្រឿងបងតម្លៃ55 95ទេបង50 55ទេបង37វេលុយឲ្យបងអត់បានវេមកស្អែកចាំវេអូនចាំវេស្អែកក្រុមការងារតាក់តនទៅមើលលេខវេស្រួលបួមអាខ្ញុំចង់បាន Note FE សុំទោសបងឯងយឺតជាងគេបាទដោយសារមិនសមមិញហ្នឹងគឺមានដល់តែ2គ្រឿងលោកពូម្នាក់គាត់មកទិញដល់កន្លែង175ហើយនឹងបងប្រុសម្នាក់គាត់នៅខេត្តគាត់យកបាត់ទៅហើយទាំងពណ៌ប្រាក់និងពណ៌ខៀវគេយកបាត់លីងលាត់ហើយមិនប្រើទេបាទលៀងនឹងសង្វឹងឲ្យមើលទៅបងឯងបើកាច់ចូលមានដល់ឲ្យផឹកណាអំនឹកឈឺរហូតអត់ចង់ទៅណាទៅណីនេះបាទទៅហើយបង119 119នេះខ្ញុំមានតែ3ទេបងណាបាទអានេះ119មាន3បាទ119មាន3បងយ៉ា120បងបាទ119នេះ A5 2018 A8 18រ៉ែម432បងតម្លៃល្អ Note 8 A8 18ហ្នឹងបង120បាទ120ដុល្លារទេមាន3បងណាមាន3មាន4គ្រឿងបាទនេះពណ៌ភាគច្រើនខៀវអត់មាន Gold ទេជីសាច់មានបងហើយនឹងស្អីគេK10 មាន37បងដាក់មកខ្ញុំជួយរកឲ្យបាទ A8 18 បាទ 4G32 បង 4G32 នេះគេលេខរៀងទី119ហើយខ្ញុំដាក់តម្លៃតាម120ដុល្លារទេបើបងណាត្រូវការបាទជួយដាក់លេខបន្ថែមបាទចង់បានតែអត់លុយជាពាក់ក៏បានដែរក៏មិនតាតឲ្យបងលោះទេជាពាក់បានបាទខាងម៉ាញ់នេតិចមិនមែនថាមិនឲ្យជំពាក់ទេហើយម៉ាញ់នេតិចក៏អត់យកការអ្នកដែរជំពាក់ដែរក៏ប៉ុន្តែម៉ាញ់នេតិចសុំតែលុយដើមមកវិញទេបាទបើបងប្អូនជំពាក់50ឬក៏70បានក៏ប៉ុន្តែត្រូវដាក់ស្អីមួយដើម្បីឲ្យតម្កល់ប៉ុណ្្នឹងទៅហើយបងប្អូនមកយកវិញគឺអត់កិត្តការទេទោះមួយខែពីរខែបីខែក៏ដោយខ្ញុំអត់កិត្តការទេសំខាន់ខ្ញុំចង់បានតែលុយខ្ញុំមកវិញទេខ្ញុំនិយាយការពិតខ្ញុំអត់ចង់បានការប្រាក់ពីអតិថិជនទេបងសួរអ្នកបងលោះពីខ្ញុំអត់ដែរយកការប្រាក់នេះខ្ញុំចង់បានតែលុយអាខ្ញុំឲ្យជាពាក់ខ្ញុំនឹងមកវិញនេះបាទ120បងលក់ឲ្យតែបាទលក់ឲ្យតែ120ដុល្លារទេ119រ៉ែម464បាន119 110អត់បានទេបងអើយទិញលើកទី5ហើយបងស្វីតដាក់លេខ1មកខ្ញុំជួយរកឲ្យមួយបាទហើយនឹង Note 8ក៏មានដែរ F8 គេយកបាត់ហើយបងបាទយកអានេះទៅបងណាបាទចាយឲ្យថ្ងៃមួយតម្លៃខាត5រៀល Note 9បងសួស្ដីបងមកពីណាបងអាហ្នឹង Note 9ហ្នឹងមានតម្លៃល្អបងមានមកពីកូរ៉េបាទតម្លៃវាលក់ឲ្យដល់
hay bà bông nhớ thmo bờ bông anh nhớ stir nhưng đuổi ban để bông nhớ sát hay thmo xin nhưng mà đau đi cứ nhưng cho anh bông phở lo thế nè bà nhưng cho anh bông phở lo thế là anh cọt lấy bông thân tới nhằm sai cọt tẹt tôn từ bông bà này cọt lấy con ạ bà hay nâng bập hết f bằng bảy plus nơi sau bông f bằng bảy plus miên này đã bà f bằng bảy plus nào f bằng bảy plus lấy riêng tim rồi sam bông mà rồi sam lụa tập pi rồi đâm là thế bông miên pi cứng em mấy năm bảy cái đấy ấy đấy đấy em chui rồi ơi khi nãy mày khi ăn khi ngặt to lại ạ ai ghế men tweet đã lên nè men tweet nè men tweet to lại trở lên lũ ơi là ba khi nhắm tin em muốn plus lại bon hay bộ em bảy hay em muốn plus em bảy plus pi đam hay lo nè học con chan ba con trai bằng đâu bằng buồn làm lại bằng man bay rồi học chất pram hay năng bay khai pram hay năng buồn rồi sam thập đà la pram rồi đập pi mà ra bằng bảy pram rồi đập pi ba nô bằng bảy ba tinh hơi tai admin lôi cục ở đấy đi nhầm mà chụp mấy người tinh mà mình khóc bằng non đi ba mà đôi mà phơi ní e bằng pơ rồi sai bằng e bằng pơ rồi sai ní ơi chi đi bóng nè ram pi chi đọc bằng mũi chi ba tầm lại nhóm lũ ơi trong cái đó để xa sao mấy nó xa cho đá ấn lấy nhóm lũ ơi thu tế ba mà rồi mà phây rồi mà phây nhóm lũ tả xam tập bay là lá thế bọn ăn miên chán thế bọn miên đập bay khương thế bà miên công chữ tơ lũ ọt bọn ơi à lũ công tơ nó à nẹ lũ bếp chụp lũ bà đấy chụp ấy nó không đằng hai bọn cọt lấy bọn hai nốt A cho nốt FI nốt ấy bạn ấy tạt lại tạt sang bay thế bọn miền bay cái đường bị nhập lá chi và lấy riêng tim rồi mà pay em phẩm pơ rồi sai pi chi đọc phẩm mũi chi pi pon đọc phẩm pơ miền tạt bay thế bọn á sam sập bay tạt là stơ tam stơ dễ đúng nhưng vậy là stơ stơ tua sắc sắc thịt thế đấy chu sa thế nè chi xích miền buôn cái đường bọn tạt lại viên lụa ao cái đẹp e tam đó mà chi xích hai nhóm châu pi hồi thường này nó bọn bon na thấy cá không nòng thế ba lũ ơi ta chất pram hay năng pai chất pram là thế cái đẹp ấy bong vô po tập một sát bong bong làm lúa chỉ mùi ion mà bong chỉ mùi háng cho bẹ ban là tinh tế kho bàn tay ăn cho cà prát xong ta lôi đào một bên đây công rốt tên là ba phù lấy cái bong ăn cho tại miền ban chở nè chân pành hai chở nè lấy bông vột qua là nẹ bong luôn ba tư hai bong chân hàng mạnh tiền bong đây bong là mùi ion đây bong nè ba tư hai lực tị bay hai ba mùi mùi tục ở tại miền ban đang tục tục ở tại vì mà lấy thư mình ở lời na nó y ó nè mà chẳng buồn vậy nhảy bên năng ở Facebook prong biết và đá hết và chăm mơ rằng vú mà khai tiết trên một ó hơi nữa nè thì kẹt lôi bằng lúa tu sao nè mà đi nhầm giấy đi cho nô bằng bảy lúa ai thu tế bông à nô bằng bảy lúa ai tài tầm lại pi rồi sam sập ram từ là đi mà rồi mà phay mùi ba mà đôi mà phay môi ní cứ bập hết a six plus bong bàn tay lụa sao mình lụa chân lụa thao tay mình đón mò can bong nhom tình nghĩa chun đã bong hai pram nhom tình nghĩa chun bong thì bờ bong vô hai sấp nhom tình nghĩa thua mò thì bờ bong vô tình nghĩa thua mò nhưng mà tình nghĩa thì bỏ rồi mai thao sát rồi bị a six plus ní ở bay chí ba sam sập pi chí ba sách lơ e bay sách sam pi chi ni cứ lấy riêng tim mà rồi mà phay mùi ba mà rồi mà phay mùi nó là lũ oi bong tai mà rồi đập ram đi bong ba mà rồi mà phay cái vô ở con tran bong bong pro ở bong sấy ba hai bữa mà tiết mà rồi mà phay cái vô mùi tiết hai ô tầm vô mùi thế ba mà rồi mà phay mùi bong anh ấy sách lơ bong miên bay cái riêng bong bong miền sơn tại Samsung mà anh mong Samsung miền ai chi đấy e thích lớp bong mà rồi mà phay môi lụa ai ta mà rồi đập ram là thế tầm lại đi lo hỏi tình địa mà miền sơn tại Samsung đang ngày e còn buồn pi rồi mà phay từ là bong miền sang xã ca sổm skin vừa bong như là tôi sắp tập pi rồi
$10 ទេបាទអញ្ចឹង121នេះតែ15ដុល្លារទេចូល122បាទ122នេះមិនដឹងថាគួដាក់មកអីទេបងអើយជួយជួយឲ្យយោបល់ខ្ញុំបាទ Note 4អ្ហាបាទខ្លួនចាន Note 4យកនៅបាទបាទអញ្ចឹងនៅសល់2គ្រឿងនេះបងលក់ធូរថ្លៃទេ122បាទលក់តែ48ដុល្លារទេបាទ51លក់អញ្ចឹងលក់តែ48ទេស្កែនកញ្ចៅដៃ2018បងណា X410 បាទខ្ញុំដាក់ X410 ប្រភេទម៉ូដែលនេះអត់បានលើកទូរស័ព្ទទេបងអធិស្ឋានបាទ X400 2G 3 2G 16G បាទ2G 16G X410 ឈរនៅលេខរៀងទី122អីគេក៏ដែរបងមិនបានមើលចប់ទេបងងួយគេណាស់អរគុណច្រើនមកមិនដប់មែនលឿនលឿនតិចបានតម្លៃតែ48ទេបង X410 បងទៅក៏ដែរ X410 បងតម្លៃល្អលក់ខាក៏លក់ដែរ X410 លក់ឲ្យបងតែ48ទេបានតោះមិញលក់បានដល់125លក់ខាតបាទ X410 លក់តែ48ដុល្លារទេបងណាបាទបន្តមកទៀត G4 នេះដូចដាអត់ទេអូដាដែរបាទ G4 បងមក G4 ខ្ញុំមានបាទខ្ញុំមានមួយគ្រឿងតម្លៃល្អណាអីគេ110ទៅ50អូបាទនិយាយក៏សិនណាមិនចេះដាក់តាមគិតគាត់ងល់បាទអើសំខាន់មកជួបបងអូនសិនបងណាមិនអាចថា 100% ទេព្រោះខ្ញុំត្រូវមើលសិនទូរស័ព្ទខ្ញុំអត់ចំណាញ់ផងបងជិះពាក់ទៀតក៏អត់ដែរបាទខ្ញុំមើលអត់តន់ទេបងបាទ G4 បងអានេះតម្លៃល្អបាទ G4 នេះលក់ឲ្យថោកទេបងលក់តែ50លក់អត់បានលក់40បាទលក់តែ45ជូនទេបាទ G4 នេះបាទនៅសល់មួយគ្រឿងបាទ45ទេបាទ123G4 បងមក G4 RAM 3G 32បាទ123តម្លៃ45បាទព្រោះខ្ញុំត្រូវការបច្ចេកខ្ញុំមិនដឹងទេបាទសុំទោសបងខ្ញុំយក F8 អាហ្នឹងដាក់លេខយឺតតាក់តឲ្យខ្ញុំផងអរគុណចាំមកខ្ញុំដោះស្រាយជូនអត់អីទេបងខ្ញុំដោះស្រាយជូនបាទទៅហើយបងណាបាទទៅហើយ A918 A918ចាំមើលជួយមើលឲ្យបង A918 បាទនេះ G4 Google account ចាំដោះខ្លួនឯង45ទេ A918 មានតែ A9 Star A9 Star បងយកលក់ឲ្យតែ200ទេហើយនឹងប្រភេទម៉ូដែលមួយទៀតគឺ A9 A9 Pro បាទលក់តែ320ទេអាលីតូចូលមើលទៀតហាងខ្ញុំនៅ City Mall អាងទឹក F8 អត់មានទេបង A9 18អត់មានទេបាទមានតែ A9 Star A9 Star 200 A9 Pro A9 Pro លក់ឲ្យបង320ប៉ុន្តែបើ A9 2018មិនថាអត់មានទេខ្ញុំអត់មានបើមាន250អាផ្នែក3ហ្នឹងមានប៉ុន្តែ250 Note 128អត់មានទេបងអីគេបាទ124ជូនអីគេដឹងហើយ 124បងតម្លៃលក់ឲ្យបងតែ130ទេបងណា124អានេះ Nova CE មក Nova CE 3G A4G បងមក 4G 32បាទ 4G 32នេះ124បាទ124លក់ឲ្យបង130 Google account ខ្ញុំដោះ2ដុល្លារអូខេបាទមានអ្នកផ្សារខ្លះមិនសេះដោះតាមរៀលគេកាច់កង់គ្នាខ្លាំងណាសូមបែកដោះ Google account គេកាច់កង់គ្នាដែរមកលក់ទូរស័ព្ទទៀតងាប់ហ่ะ130បងអា130 124ណាអត់បានទេ125បង125 90ដុល្លារអានេះគឺប្រភេទ J J6 Plus J6 90ដុល្លារ
3 126 alpha alpha ni bong a 40 đô la đê bong ba alpha 40 đô la 126 ram 3g 32g chi sạch nữa chu sạch nữa sạch bong nà đê chu sạch lụi ai bong ta 45 đô la đê ram 332 bong nơi riêng tim rồi đập bay ê phèm nằm phơ ê phèm nằm phơ học tập ram đà lá chết tập ram đà lá mà rồi mà phay bằng phơ không khó khó mà rồi mà phay bằng phơ lúc ấy bọn đã cài sắp tới bọn dùm lành ai xích nhóm tinh môn chôm mà thay cho chi xích do mà mơ sân bọn miên à A bằng bơ đâm bay, a mini mini a bơ đâm mini a bơ bì bón đâm bông bay. Kret a bông mà. A bơ đâm bơ. Anh kai sắp bông rồi mà pay bông bơ. Rồi pay bơ nick bơ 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 bọn này khăn ông viện cốt chú bầm bầy đập bầm bầy bầy chí xam xa pi chí cái đẹp ế bọn ấy thế nơi xa pi đám mà anh cho tất cả đẹp ế muối xa muối tục lụ hôm nay các bạn này ba chú bầm bầy bầm bầy bầm bầy mà rơi mập hay bầm bầy ta lấy 5 gram chỗ ổ mỏ ta lấy mà rơi luôn mỗi 5 gram chúm bảy nhưng mình đã pi đấy bong còn là stir khnong thế còn tá tuôi nơi lo xa thế về xa kể cứ ắt pra ốt thế anh ấy còn thông xa mà cột khnong thế còn tá xa thế pra ban lo ban từ lại đập pai từ pram từ lại thế cứ cầm rõ miền na chúm bảy nè iPhone 5 miền thế A6 Plus may mắn sẽ can hand thế bong ơi miền thay mày nào bong này bong mà đó là pay bằng bảy mà đó đi ha nè ăn lẹ lên, ăn lẹ lên tục quên chơi mày ăn lẹ lên đó to này ăn lẹ cắt cắt đạn đã ăn miên đi nha thế không vậy ăn iPhone 5 miên đấy bọn hay năng ơi bọn này bọn tên này chứ đôi chị ở hai nhầm ngày đi mà rồi xem mà rồi mà pay bằng bảy bằng thì chất sập là để chất pi tại ngày nít lụi chất sập lụi chất sập tế bò đi ram bay xem pi ram bay xem pi mà rồi mà pay bằng bảy và xem pi nó bằng bốn sát bằng luôn bốn bằng mà mơ sát em chui rồi a bằng bảy đâm bảy mà rồi mà pay bằng mà rồi p đọc lại này cứ bay chí xem pi hơi tầm lại p đọc lại này thao tay bong tầm lại là o tầm đóng lụ oi tay ba lụ oi tay p đọc lại chất pi lụ oi chất sập tế ba mà rồi mà pay bằng bảy này chất sập đó là bạn sao bay bạn nó đọc khoản miên này bong sai bạc lôi chăm được tình mùi ở quân trang ơi bọn vậy thở tại sao bà lôi mà không like rồi mấy em đi bà ơi bà mà rơi mà pay mà vay bọn à lũ ai đã chất sắp đà lạ đi bà tại sao bọn bọn khác còn bà lôi như không sai còn ai tin ai xem xem mà chẳng còn cả bất nhạc khác còn đang là mà tin hết còn ăn mưa là anh cảm sai mà tin mà bà tay hai bọn à mà rơi mà pay bay ơm rồi pay mà vay chất sắp bị đi à bà đem bay sang pi bọn vì sam sắp còn miền này ba mà đôi mà phải muốn pi ở xa là miền tua sam tê bong mấy ở gió miền này nát pi ở xa ấy bong ba mà đôi sam sắp mà đôi sam sắp ní cứ ép bầm bảy plus lu ấy bong tập pi đôi đâm từ là tê rem bốn học sự buồn chi ba rem bốn học buồn hay năng mà đôi sam môi mà đôi sam môi lu ấy bong tập pram từ là mà đôi pram từ là đấy bộ hết J4 P1 đập làm bảy mà J4 đập làm bảy bằng J4 plus mà
G5 អស់ហើយ G5 គេយកងាយមិញអស់បាត់ហើយបងបាទហើយនឹងអឺដូចជាអស់ហើយអូ G5 បែកបាននេះចូលព្រីមមួយទៀតអឺគេយកបានទៅហើយអស់ហើយអានេះអឺឈប់តាមបន្តិចអត់ទេអានេះសិតថាត្រូវលក់លក់ថែនបាទអានេះ J4 យក Alpha ក្រេត A បាទមាន30អត់អានេះនឹងរកណា30ណាលក់នេះឲ្យមួយបាទនេះ30អូនលក់អានេះ31ណាឃើញយំអញ្ចឹងអញអើយបាទ30ពេល9 plus ហូវៃអត់មានទេអូនដាក់មកបងអា model នេះបងមើលឲ្យ S570 អឺ RG ណា40វាបាទលក់ឲ្យ grade A បងមាន S9 ខ្ញុំមាន220បងស្អាតមកយកមក S10 5G 510ទេយប់នេះ30ដុល្លារឲ្យមួយ Note C អេក្រង់អត់មានទេបងមាន Note C Neo លក់តែ30ទេបងណាត្រូវការដាក់មកបាទអូនអឺ G6 អូខ្ញុំនៅមាន A5 number ទៀត V5 មានបងអត់បានយកមកទេបងទទួលបានហើយស្អាតស្រឡាញ់គេថាស្អាតហើយទិញឡានថោកឲ្យហើយឲ្យស្អាតគេលីឡាយណានៃទាំងអីអត់ចេះអានទេទៅឲ្យបងទិញឯតាទិញម៉ាតាអូនឯងបងឡាយ iPhone អត់អត់បានទេបង V3 ក៏មានដែរបាទលីកូមិញបានគេហើយបងអើយបាទ136បាទ A7 16 2G 16G បងអានេះ136បងអើយតម្លៃ60ដុល្លារតែ grade A តែម្ដង V5 មានមក3អាហា30យកដាក់លេខ A8 18 100អត់ទេបងតម្លៃអស់ហើយកូនខ្មែរប៉ិតអានេះ136តា60ដុល្លារទេបាទ60ដុល្លារអានេះថ្មីហ្មងណាថ្មីហ្មងបាទមែនតែខែហែងថ្មីហ្មងមែនក្រាត់អេថ្មីអានេះស្អាតណាស់ Note 4ចិត្តអស់ហើយឈុតអាស្កតចាញ់នេះមកបាទនេះលក់យូរយូរឡើងអស់លេងសល់មកដើមនេះលក់ថោកតែម្ដងសារខ្សែទៅវាណាអានេះ X400 បង X400 នេះគឺអឺ 2G 16G បាទ137បាទ137នេះលក់ឲ្យតែ38ដុល្លារទេលក់ចោលជាទុកអត់បានទេបងថ្ងៃហ្នឹងអ្នកតោះឡាយមួយតោះរហូតអត់ឯងមិនកល់ឯងគាត់យកទេគាត់យកគេសានទៅវាអឺនឹងណាយកណៃឯង Note 4កាត់ផងក្នុងណាងនេះក៏អ្នកទិញណាអានេះ 2G បង137បងលក់តែ38ដុល្លារទេ RG បាទ37 138 GX PG 32បាទ PG 32 GX 138 35ដុល្លារ V10 អត់មានទេអស់ហើយបាទនិយាយរឿងក្អកហ្នឹងដោយសារប្អូនវាក្អកឯងនៅចិត្តវាឆ្លងវាតែពេលឯងចង់ជាវាឆ្លងឆ្លងទៅឆ្លងមករហូតអត់មានណាជាមួយឡើយលក់នៅ City Mall បងបាទលក់នៅ City Mall ហើយផឹកទឹកមួយគ្នាស៊ីបាយគ្នាទៀតចុយមកມັນឆ្លងវាចម្លែកអស់ហើយបងបាទអស់ហើយមកកេះនេះដូចជាមិនមានអីច្រើនទេមកដោយសារខ្ញុំមានប្រភេទស្រីខ្ពស់ច្រើនដូច Note 9 Note អីខ្ញុំសម្បូរច្រើនអញ្ចឹង Note 8 Note 9បើបងណាត្រូវការអាចតម្លាក់លេខខ្ញុំជួយដាក់បន្ថែមជូនបាទឥឡូវ101មួយសារទៀតបងត្រូវការខ្ញុំនេះកាប់ខ្ញុំនៅមានច្រើនបើតែខ្ញុំមិនដឹងថា online ខ្ញុំដឹងថាបងប្អូនអត់ត្រូវការដែរខ្ញុំខ្ជិលហ្មងតើ
ba mươi bảy mươi nít tay mười bảy mươi bảy đọc mười ba tay hai số bảy mươi là tê trong xuồng mười pi ba tay hai số bảy là tê miền pi kêu bọn nó khó là hốt mà ba mà rồi bay nơi sao ta mà kriên tê ha sập ram đà la nốt phò mà chờ ấm nhọc á ba mà rồi buôn pram kriên cái tên là mà kriên tê bà nơi sao buôn kriên tiệt mà buôn kriên tiệt mà rồi buôn đi pi sam pram mà nơi chất ăn tắc Olympic ba nhóm nơi chất ăn tắc Olympic bò mà đối bổ môi chi bổ thu mà đối pram mà chi bổ thu tại ha sai tới bà lan thế sa lo pra re bay sam pí bong lại tiệt thư phong bạn bán thế ôn ơi để ra bong cho thư Facebook tích ai nào mỗi ai bán nơi sao mà cái to ăn ba chẳng cả mơ họ mơ về ba sân ba mà đối bổ môi bà chật pram phải pram sai nhưng đừng thơ video chụp chi set cho stock thằng mày ba sơ bài anh phát mà dạ ní đôi chìm toàn lộ tê bóng ơi miền ai là toàn lộ rồi bầm bay được chưa rồi bầm bay lộ ai em rồi bầm bay lộ ai là sam và muối đấy chi xí sao gỗ muối ba mà rồi bầm bú em rồi bầm bay hóc sập ram là miền bay cái đường ba hóc sập ram là miền bay cái đường ba hóc sập ram là e pram con nằm ba đi thôi để hiểu đi xem nó 309 ni ta 50 đô la đê. Rồi 4 ai kê mình 14 ông ngãi cho mình chi pro thu. Ba ni ta 50 đê sao 2 hướng tiệt. Ba hay 111. Ba ñom chia riêng banh ở ni ở sân. 111 ni ñom lu ới ta 55 đô la tê bong à ประเภท RGX415 mà RAM 232. Mà rồi đọc bay chú sách bọn mùi thật ngày đọc mùi á coi mình nhớ lúc ai sai pram bạn nói sao ta bay cái đường tê và miên tràn thiết bọn nè bạn không lái bay cái đường bạn bóng nhóm trong màn iPhone một sân ớt ấy tê bọn chạm màu mơ sân bà anh ấy cứ đọc phai chi ta pram rồi đọc tê mà rồi đọc bằng mùi đặt thông làm thật nè lại mà nói đọc một phần thì miền này dấu chứ ngò lại xam sắp một phần thì là miền phi cái đường ọt dấu ba mà nói mũi lụ hà sắp mà ọt ọt bán thì ổn ớ hà một mũi nữa chả đánh phi đi thế mà nói đọc một phần mà nói đọc một vấy bông mà nói đọc một vấy ní lụ ai tái mà nói pram đà lá thế rèm bay xam phi bà e bầm pal pi pon đọc bầm bài e pram ram bay sam pi vòng mà đói đọc bầm buồn anh ấy mà đói mà pay là anh ấy cái lỗ thay cái vòng mà đói sam pram ấy à bà nhâm lỗ tai mà đói mà pay là lá thế ram buồn sam pi bong nhóm chọn man em không muốn sạch đôi thúc mày sạch miên miên bỏ khiêu môi ồn chẳng mơ bong cho tục ấy ba mà đôi mà phê thật là rồi em phê thật là lụa ta xa bay đi Bluetooth mà nhóm ba Bluetooth sẽ đập lên mình tách sân ba mà đôi mà pay pi bong à ram pi đọc một mũi lo sát bong ơi cho mình xem ba pi video chúng ba thế ba mà nói mà pay bay bạn tính đến nhầm thơ việc lên dáng snap bà đặt lên chẳng anh em dậy bị khỏi và ta bên dậy lứ lư bên dậy sáu với thôi cho nên thì ba một đội phải bấy là sai là pram là thế sai pram chi phai mới là được chi sạch mà đôi mà hay buồn mà đội sam là buồn sam pí
rồi phay cái giờ mũi ôn rồi cọt lên à cọt đấy tôm cay bằng muối à tôm cay bằng muối bằng pa đây đâm bảy sôn pí mà phay bằng muối học quân bong màn chui chiếu chế bay miên ha sao bật lá bong thời gian đã mất nhưng chui rồi ba mà đây mà phay ní mà đây mà nè ai sẽ là nè em à thế ê phải em bảy trăm bảy mà lỡ tí bay mà nát rồi phải làm cái sập đời này tiếp tục nè ba rồi mà phải một mối ní alpha mà sao mà đam cho pram đi sao sam pram đấy gọi là sao con nó ba sam cho pram đấy từ em không bảy mà rồi sam luôn là lụa bong tục ơi phong bạn bạn ở nhóm được bạn làm tập hơi ở bàn tê ở nơi bà anh ích chú bùng bấy bong à phải làm cái giúp bạn thế anh kia bông anh ta đá cũng như pin nha bông đọc thì ấy sai bà chú bùng bấy đâm bấy nên em bấy xam pi phải làm đi vì sai em miên bỏ bà chi sách bong nạn lên mà bong bị sất bà anh ấy pay đọc lại bong em bấy xam pi để chất tập là thế bà vi sai sắp bong miền pi đời sai miền là tu sam đấy bong nô em muốn con lấy con mùi sai để tơ nữa con nhóm tinh em đọc y ở lương ố qua đây nơi xoay nơi nơi nào nhé nơi diêm điệp sơn chất sắp màu trắng cái của mùi chất mùi hỏng bờ ôi bò nó mòn gật tinh gật chẹt sáng đó tay mà tay đó bây giờ bây giờ tới sáng mềm tơ thần tích và tới bọn á nhóm miền cu bong ơi à tôi thăm nó rồi mày đây em bảy đâm bảy bong ai do mùi tiết tại do kẹt e khiu và bong mình đi rạt bong chuối đã lấy tích rồi sam bong rồi pram bà bong chưa đã lấy một tiết bong giờ bỏ kêu nữa anh em rồi pram bỏ rồi sam pram sâu pram mà lụa ta ha bay đấy rồi sam bỏ muôi bà bong mặc ra áo con trai mà rồi sam bỏ muôi lụa ơi để học sắp là thế ba rồi sam ba năm rồi sam bỏ bay mình chọc ca lai bong ta sam sắp ba sam sắp như thế mà sam sắp sam sắp phòng bảy rồi là thế mà sam pram không sam bảy nhé bảy phòng bảy mồi sam nắng đã lên đây nâng bàn đó thế bàn thế mới ba nhóm ba đã xong những dây riêng cai mình tách ba tranh bị bay đâu ba từ xa khang nhóm mà xong khăn tay phải tô mà pi sầm nặng bong bong này nè lụa tụ sạp được kia bàn tay lại xa khang tốn cứ miên mình tụt do màu đôi tha tim xa cờ đây chắc là bữa sáng nhập ôn ở chui lụa ở bản cờ đây thế khang bản cờ đây nó cứ tới đặt bài hơi bạn cứ bàn tay tha còn của bạn lụa hơi tim xa cờ dạp lại xa tụ sạp và phê tụ sạp chấn vậy khang ba sầm làm cờ đây tại iPhone biết để lại pi sam sớm nâng ở chi cờ đây bàn tay hơi bà chẳng rồi môi còn đeo môi ôn bà nhung khai skin tục bà chẳng tầm đạp rồi môi này còn lên bà chẳng tầm đạp bong bong này còn miên cả khăn còn tầm bá nhung mà khăn tay phải tốt bà ní cứ chỉ phi được cái được nhung mà tới vừa tế tí muối tí pí chúng các khơi nhung lụa đại ca bất nhung mình chỉ lụa đại của mà thế ta để xa phiêu smart strong bọc nhung năng ca lụa đồ bọc nhung nhung từ tu có tới mùi nhiều và tôi bây giờ nhạc mình lỡ nó không Facebook nhóm của đó nhưng mình đại hai đứa nhóm đại lúc ấy nhóm nơi để cho đọc ra cho mỗi con lúc ta lại con mà đọc ra cho mỗi nhóm đứa con nhạc lát ở cái tháng cả bất màu càng pra bà con đi bong bong mà nhạc còn ở private còn không khó mà nhóm này còn lại càng hào con mình tái xuống lại bây giờ tới càng hào đi
Tại cột bật, cột lúc của ba vô, lúc của ba lắng, mưa tới cột ta hiện hào một tích. Tại cột cho đợi kia mưa cột ta thì bỏ đố, cột bật tôi thang nhóm thì bỏ đồ. Vẫn tay nhóm ta bỏ đồ một ngày vô màu bơ thì bỏ đồ mấy, nhóm chun một ngày. Nhóm đồ ập xin chun một ngày, phim đàn đó. Vẫn tay cột vô màu, cột đăng thà nâng kì chìa ca bà bà. Rồi bỏ quạt thuê phải bỏ quạt tay, cột vẫn tay bong chả nám thà ếc rắn. Cứ cái ạ tình này chun bong tê, chắc nơi bê để bong vô tới nhóm thà bong còn toàn à. Bật đẹp đá bây giờ lột ra bước có lắm mình khôi đi còn thang có khơi anh chân còn mẹ đóm ní hay có tên nhóm máu có thử bằng này nhưng mà dễ dưỡng thích cho hay mỗi chiếc bẹp con đang càng nghe thần nghĩa đi có càng nghe xem xếp xô mai bóng bóng phải nhận những ca pra to luôn vì bước nhóm một ngày nhóm lụa tra tôi dự bộ nhóm lụa một ngày tôi mà có lụa có một ngày ban hai tôi học tập đám này thẩm lập nhóm đánh thái nâng nhà bóng bóng tam khác cứ một ngày tiết hơi ở lột lắm thì mỗi ca có lụa đấy năng sầm đạp bom ôn này mình tinh nên cái lạnh trong to đánh khai năng cứ mập này đi bảo bom ôn cái tam ngày trên một mảng kêu mình cao mà rồi kêu này chẳng thò mặt đá về bên cao bắt được cây chấm mũi năng này lộ tam mặt đá khai năng bom ôn này đi rồi niệm không phải nhảy còn tại số ta khi nhóm thời chẳng ở ban này mình ba khi nhóm luôn đi cao này đầm lời ca sầm đạp bom ôn này tam mặt đá khai mà nhưng mà nó còn mình tên đẹp đó người ta còn miễn thả bị ca mình chỉ tràn vào màn có một tay có tinh tập hệ smartphone đài miên đầm lại chiếc bay buôn rơi từ lá mình smart năng tu sắp mà rơi trên là pi rơi là bọc của đấy phong còn tay quality số ta tay riêng ai tiếp theo chẳng bệnh còn là mũi sực khen hết mũi mày số ta tay con đây ta mình đã khai chuẩn đấy đăng con thì có khai chưa đăng con mà bệnh riêng mình hiêm và tô thằng nào đi chúng ta có phải lật phao của đấy khang nhóm của vi on này ta mình bán khác vi on mình sẽ bán mến ca khác cứ check lôi check cái cứ miền bảy hai trăm còn tay số ta bong phố này pra số ta từ tu fake bạc mà bệnh cứ lỏ chúng phố làm lại vậy làm lại khang mà mai nhà tây thì tu tới cứ xong rồi kê rồi chẳng hai bà chuyên một kê nơi đầm lại tạm dòng chắc một thân là bọn ôn kết tha manh là tích lỡ xong bọn ôn mình to cá tinh đầm là bọn ôn tha manh là tích ạc rõ đi còn manh là tích phơ tư mình lỡ đầm là bọn ôn đang đợi nhá xong khăn tay ở phê tô bọn ôn ai tinh là tập hòn áp sinh của bà này nhóm mình bằng không bọn ôn đấy con này nhóm mà đặt bọn bọn nơi ta mà sai đầm ca đại cót chăng lên Facebook nè cót chăng lên Internet nè có chăng mơ qua là miên nè, mơ cửa sản ra cho nè, mơ TV book live nè, cửa sản ra miên bánh hạt xếp dành. Xua thả xam sập riêng mơ Internet mà anh đấy, miên là anh chất bơ, đi gọi tù sạp chân. Tại xam sập riêng bóng mạnh thì tích sai sập riêng bóng mạnh thì tích thua ấy bóng phôn mơ Internet mà. Pra bán, lươn. Hay xua bóng phôn xua thả, cho hai đây mình phổng đánh khai iPhone. Mình mến khi nhóm ăn miên lại để phép tính iPhone mà lũa thế, khi nhóm miên. Có vấn đề khi nhóm mình phơi đề vì ai bác bóng một bóng bóng nhạc lụi chưa ra chẳng khi nhóm khăn tay phải tốt vì dùm nạ bóng bóng phóng tôi không bắn lỡ mình lỡ khi nhóm từ tôi cho tặng họ xâm rạp môi được bọc khi nhóm miên bánh hạ khi nhóm đồng chia riêng mà chui đó xâm rái chút tôi thì ngay ní miên là bóng mình nhạc bà đã khôi ích rằm bà cứ ca bà bà khoát xưa thật khi nhóm rốt cho qua đấy khi nhóm chui cho anh khoát bẹc cả đá mà nè ít răng mà đổi bài tập là lá, quạt chui trên cái sấp, nhôm chui trên cọt cái sấp, nhôm phải học quan thế thang, bờ sân nhịp ôn cho tôi sao tôi vẫn mong ao lưới tới cái sấp bìa, hay à nắng tôi vẫn ở miền tây được không? Có một tay quạt nơi đầu hàng khi nhôm quạt thang, quạt khan, quạt sọc cất thang, chập tôi cả quạt soi, quạt prapra, và quạt đã kịp tới ở trên bài mưa mình khơi có, thưa mấy kia mà đổi dương hai, hai kia miền lưới tây, vì đôi chân là miền tây dương thì chắc nhôm chui quạt cái sấp là lá, số thật nhôm bằng ngáy chuyển đánh bằng năng ấy, lơ. Có một tay khi nhóm chọc cất bếp bì mọt và khi nhóm chun ở con. Ba xâm rạp bóng phôn mà phần hai tiết bẹp bóng nâng ca đất tình chun. Xâm rạp bóng phôn nơi ca đất tình chun ta mà đá khách khi nhóm xông và khi nhóm xông khăn tay phải tốt. Lời xa tìm môi khăn khi nhóm đạn nơi tam Chrome Home Care Express nâng capital. Bởi sân dịp nhà tới mình ca dịp nhà rư cổ bạc băng xong chuyển ở nhà. Các ba khi nhóm này cứ nhẹ đặt tu khó trời mùi rồi phía rồi. Mình mến bóng phôn đi. Có vấn đề xua tham bóng bóng nhạc nơi bây giờ khi nhóm đã tam taxi xua tham miên bánh hai cả lắm cứ đừng nghe để nháy nâng cao để chơi như thế này hay mong tư cơ tham và lật tập hóa thì cứ chơi và lật tập hóa smartphone đại miên đồng lại buôn tới pram rồi là bây rồi tới là chân phê khá khi nhóm xong tốt hóa khi nhóm rồi tới lại nà đại miên ca ca phía bóng khi nhóm đi hay mỗi chết khi nhóm mà xong mà phay tốt mà lơ bóng bóng lơ xỉ và mà bẹp bóng thì nâng cao đất hình chung như thế nâng sầm lạp sẽ vá đại khi nhóm nhà tới khách ưu tiểu hoa là khi nhà tới cận sẽ vá lơ khang bong xong tôi phong bong mà bong chui chân từ vì pru khi nhóm lụa đi mình chậm nánh thì ưu tiểu hoa là tôi sắp smartphone mỗi tầm lái trong tay hai sắp đà là sẽ vá bong chân tập pi đà là thì đi có bong chui chân thay
6000ឬក៏មួយដុល្លារទៀតថា3ដុល្លារចោះទាំងថ្លៃវិញថ្លៃទ្រូបាទសួរថាបងបានទូរស័ព្ទប្រើដែលគេលក់70ទៅ80ដុល្លារມັນប្រកាសថាល្អផងបាទមាញ់តិចលក់តែ50ឯងអញ្ចឹងបងចំណេញជាង10ដុល្លារដូចទាំងហើយហើយបងមិនបារម្ភថាទូរស័ព្ទមាញ់តិចប្រើហើយឡងលក់ទៅវិញគឺអត់ទេបាទបើមានក៏មានក្នុងខ្នាតតិចដែរគឺទូរស័ព្ទដែលយកទៅប្រើហ្នឹងគឺកូរ៉េសុំឲ្យអ្នកខ្លះហៃមិនក៏មិនដូរវាសាកូរ៉េឲ្យអញអត់ចេះធ្វើអត់ចេះចុចទេខ្ញុំណាលពូខ្ញុំសាកឲ្យតែមានថ្មបន្តិចខ្ញុំជូនទៅព្រោះខ្ញុំអត់មានពេលដូរទេលពូទៅជួយគេកន្លែងដកសេវាតិចទៅបងប្អូនទៅចាំបងម្នាក់ដែលគាត់ប្រើ G4 មិនដឹងថាគាត់ពងមើល line នេះអត់ទេគាត់ទៅសៀមរាបគាត់ផ្ញើតម្លៃ15ដុល្លារគាត់ទៅដោះ Google account ហេតុអីបានគាត់ផ្ញើមកវិញមកម៉ាញ់បន្តិចសុខគាត់អត់ទៅហុយទៅវិញមកអស់តែ3ដុល្លារទេ2ដុល្លារ3ដុល្លារក៏ប៉ុន្តែគាត់ទទួលបានមកវិញគឺបាទ Google account ទៅវិញហើយខ្ញុំដូរថ្មីជូនគាត់ផងតាមខ្ញុំចាំអញ្ចឹងមកខ្ញុំនិយាយខុសក្រង់ចំណុចណាឬក៏ប៉ះពាល់លើបងមកអ្នកលក់ឬក៏មួយណាបាទខ្ញុំមានតែលើដៃសំពះជូនបងប្អូនទេខ្ញុំព្យាយាមជួយខ្មែរណាបងបើសិនជាខ្ញុំមិនមែនមិនចំណាញ់ទេខ្ញុំចំណាញ់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏មិនអត់ទេជូនខ្ញុំខាតដែរខ្ញុំនឹងព្យាយាមរកផលិតផលណាដែលល្អមានគុណភាពហើយខ្ញុំនឹងនៅជាមួយអ្នកជារៀងរហូតបាទមិនរត់ចោលអ្នកទេស្ទោះបងខាងប្រពន្ធខ្ញុំរៀងឆាវឆាវបន្តិចខ្ញុំសុំទោសតែម្ដងគឺញាក់ញាក់បន្តិចហើយសម្រាប់បុគ្គលិកស្រីខ្ញុំម្នាក់គាត់រៀងសលេងកាច់កាច់ហ្នឹងក៏សូមទោសគាត់ដែរគាត់នៅក្មេងហើយណាមួយការងារគាត់ខ្ញុំបុគ្គលគាត់ចាំងគាត់ហត់បានសម្រាប់ខ្ញុំនៅកន្លែងដេញថ្លៃពេលខ្លះបងបងគាត់មកទិញណាហេតុអីមិនចង់លឿនបាទសូមអភ័យទោសផងដោយសារខ្ញុំរលស៊ីរាល់ថ្ងៃគឺលើអនឡាញអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវការទុកពេលសម្រាប់មើលលើផេកសម្រាប់មើលលើអនឡាញសម្រាប់មើលលើ model ផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងបើសិនជាប្រើទៅខុសឆ្គងយឺតបង្ខំបងប្អូនត្រង់ទៅណាខ្ញុំបាទខន្តីអភ័យទោសក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំយកទៅគឺខ្ញុំធានាជូនបើបងយកទៅបើខ្ញុំមិនធានាជូនបងបងតែមួយថ្ងៃទៅមកផឹកទៅថ្ងៃក៏បានដែរប៉ុន្តែបើខ្ញុំធានាជូនបងគ្រាន់តែបងដាក់ស៊ីមហើយបងជួយខចេញចូលបន្តិចទៅអូខេបងអញ្ជើញទៅចុះសម្រាប់មកវិញគឺខ្ញុំអត់កាត់ខាតបងទេដូរភ្លាមកុំឲ្យតែបងយកទៅប្រើមួយអាទិត្យពីរអាទិត្យហើយគឺបងយកមកវិញខាត 10% សម្រាប់ការប្រើប្រាស់សម្រាប់បងនៅតាមបណ្ដាខេត្តក៏សួរអញទិញកន្លែងអីសោះគ្រាន់តែសួរវាដូរក៏វាថាឲ្យយកមកដែរអានឹងសុំខខាន់តែអភ័យទោសបងបើបងនៅខេតបងតេញហើយបងចង់ដូរសេរីបងទុកចិត្តខ្ញុំបងផ្ញើមកបងផ្ញើមកបើខ្ញុំរកអានឹងបានបងលក់ទៅខ្ញុំជូនលុយបងតាមតម្លៃបងដែលបងបានតាមទីផ្សារអញ្ចឹងបើបងផ្ញើខ្ញុំមើលថាអូបងឥឡូវឲ្យចង់មកអានេះខ្ញុំថតឲ្យមើលឬក៏ខ្ញុំថាស្អាតហើយបងឲ្យទុកចិត្តខ្ញុំខ្ញុំផ្ញើឲ្យទៅបងវិញអញ្ចឹងនឹងដូរសេរីមួយបើបងចង់យកមកដូរហាងខ្ញុំសុំអភ័យទោសតែម្ដងគឺខ្ញុំសុំមើលមុនតែម្ដងអញ្ចឹងបងនៅតាមបណ្ដាខេត្តអញយកមើលមកមិនកើតអញ្ចឹងបងឲ្យផ្ញើមកប្អូនជួយមើលឲ្យបើសិនជាប្អូនមើលបានប្អូនជួយដូរជូនបងជួយកឹកជូនបងដោយបងប្រុសម្នាក់គាត់នៅខេត្តដូចជា Note FE គាត់ថាគាត់ជួយមើលគាត់ផងហើយគាត់ចង់ដូរសេរីបងផ្ញើមកខ្ញុំមើលអូខេកាត់បងបានដូរសេរីថ្មីឲ្យបងផ្ញើទៅឲ្យបងផ្ញើលុយឲ្យខ្ញុំប្រាប់ភ្ញៀវខ្ញុំមិនតិចអ្នកទេតែគាត់ខ្វះខ្ញុំហើយគាត់មិនសងខ្ញុំដូចជាអ្នកនៅកំពង់សោមម្នាក់មិនដឹងគាត់បានមើលអត់ទេ 128G គាត់ចង់បានខ្មៅគាត់ទិញ 32G ខុសគ្នា 40 រៀលគាត់ថាខ្ញុំចង់បានខ្មៅតែអូនបងអត់មានខ្មៅបើមានខ្មៅបងមានតែ 128G អញ្ចឹងគាត់ថាផ្ញើមកចាំមកដល់ខ្ញុំឲ្យលុយមកដល់ឥឡូវគឺតន់ឲ្យខ្ញុំទេចូលជាមួយខែកន្លះហើយហើយខ្ញុំក៏មិនដាច់ខទៅគាត់ដែរហើយខ្ញុំមាន Facebook គាត់សួរថាខ្ញុំធ្វើយ៉ាងអត់ខ្ញុំនឹកស្មានថាគាត់អត់សងលុយខ្ញុំទេ 40 រៀលគាត់ទិញ320 32G បោះខ្មៅគាត់តែគាត់ខ្ញុំមានតែ 128 ខ្មៅគាត់ចង់បានពណ៌ផ្សេងគឺគាត់យកខ្មៅខ្ញុំដាក់ខ្មៅនៅឲ្យគាត់ខ្ញុំថាស្អែកគាត់ផ្ញើខ្ញុំ40រៀលគាត់ផ្ញើសួរថាខ្ញុំទៀតគាត់អត់ខ្ញុំចាប់ទុកតែធ្វើបន់ខ្ញុំប្រហែលជាពាក់គុណម្នាក់ហ្នឹងហើយ2ថ្ងៃមុននេះមានអ្នកកំពុងសោម្នាក់ទៀត2អ្នកទៀតគាត់ទិញការឈូកមួយហើយនឹងពណ៌អង្គុលមួយ32G 320ទៀតខ្ញុំថាបងខ្ញុំមានតែ 128 ឯងខ្ញុំដាក់ការឈូកមួយខ្មៅមួយឲ្យគាត់គាត់ទៅតាមខ្ញុំ42គ្រឿង80គាត់ថាអូខេបងបានមកដល់ខ្ញុំសងម្ហែង80ពេលដែលខ្ញុំទៅគាត់2ដងគាត់លើគេសួរថាខ្ញុំទៅគាត់ទៀតអត់ខ្ញុំអត់ទៅទៅទេម៉ាញ់តែតិចធ្វើបន់ច្រើនណាស់បងនិយាយត្រង់ហ្មងពេលខ្លះប្រពន្ធខ្ញុំក៏គាត់ថាហេតុអីបានអញ្ចឹងប្រឹងលក់ទៅណាលក់សុខកិតលក់ខានខ្លះចំណេញខ្លះខ្ញុំសុខកិតតុបតូនប៉ុន្តែបើមានការខុសឆ្គងខ្ញុំបានសុំខន្តីអភ័យទោសផងដោយសារខ្ញុំក៏ត្រូវការប្រាក់ចំណេញក៏ដែរក៏គាត់ទៅការប្រាក់ចំណេញដែរអញ្ចឹងខ្ញុំជប់បោះដុំហើយខ្ញុំប្រឹងតែលក់រាយជូនបងៗនៅតាមបណ្ដាខេត្តគប់គង់បងៗ
hay nâng nâng tam khát nhóm ô con chan tầm khăn bóng nơi tay chỉ ở tệ chôn mọc nhóm nơi tay chui con trọc nhóm khi nhóm mình lịch con này mạnh ở tích màn đó sập ngay ní cứ ở tệ chôn chuyên đọc mơ nâng nâng lại phê nâng ai nhưng chẳng khi nhóm mình đã lịch tệ chôn nhóm xông bay đại mùi vị này tìa chẳng tôi khi nhóm chuyển lại những khát có khi nhóm mình cho ở tệ chôn nhóm này và tay lôi cạn bờ sân dưới cọt xong có khi nhóm sử bài chất bờ con mình xong nhóm mình đang thư ấy tê vì phố lôi từ đó đáy ở ván từ đó đáy có này khi nhóm mình bật cọt tháo bóng ấy chú ở khi nhóm sai tôi phải là thêm mắc nhóm bánh lôi ấy có nhóm mình đáy này nhưng chẳng khi nhóm này dây ní mình chỉ lúc lúc chọn cho nói nà tê bờ sân dưới miên ca khó chôn bóng xông mà phải tố phó ngay ní khi nhóm phải đọc đua mình tích để sai nhóm cất tha miên nạ sọc hà mạnh để tích cho ra nà để sai mạnh tích lụi tầm lại mình xong rúng từ lơ tìm xa có bác phó đã bong bong gặp lại lũ đài có bằng tay bong khi nhóm mình lũ có con nơi từ lũ Oppo Vivo Huawei đài nhưng chắc là bạn có thể việc mình ấy từ bác phó tìm xa cho mỗi quả tế có con mình trên lũ đài có bằng tay còn là có khi nhóm lũ yên tráng có yên trình án có yên on chất bằng tay có bằng tay vậy được nhóm lũ ở ngay cứ nhóm phần rừng đài bong phố còn do tập ra ở lọ tế tập phần năng tế hay năng cho ngay bong phố nơi tam bục mai bong phố nơi khai nó ai quạt chạy mưa Facebook ô, ai quạt mưa bò miền Pop Lo ô, ai quạt mưa bò miền ở nước nông bột tây dương miền ấy khá hả, chẳng chạy được lấy khnề tơ bông, sắt đặc mai được khnề tơ chui khnề tơ, kho trời trăng cho nói na khnề ông cất tham mình lượn lộp đây, chẳng giúp trời hái, sôm bông ôn kem giúp sụp bắn can này lỏ, từng hôm nay khnề mang tây smart pro nâng ri đâu bị thiên na ở lo cho nâng tiết, tăng nhẹ lụa tăng nhẹ phá, cùng ai miền phải nhá, bẹp quan nâng tầm lái ở kê thanh thanh nặng để lượn khnề chẳng nhóm mình đập bản năng tế bà sân dịch nhóm mình dây lưu lúc đi có khó chốn xong bóng phá ôn, bù mai bóng phá ôn được ớt hành tệ phải tố phong nhóm bát mạnh tới smartphone sẽ lãnh nhận được ớt lý chụp lý nơi thường ngày xài bật ôn.